Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir canlı yayınla daha karşınızdayım. Evet, gündeme dair haberler var. Dünya Kupası'ndan, Real Madrid'den, Arda Güler'den, Kenan Yıldız'dan, herkesten bahsedeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlerden tek bir isteğim var arkadaşlar. Like attıktan sonra yayın sonunda da hype kullanmanız benim için çok önemli. Kanalıma abone olup beni 15.000 abone yaparsanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. Hemen şöyle bir yeni sezona bakalım ve sizlerle yine tekrardan bir Real Madrid kadrosu kuracağız. Yayının en sonunda kuracağız bunu arkadaşlar. Oraya kadar umarım bizimle beraber olursunuz. Hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Real Madrid'in sezon öncesi yani kampı arkadaşlar yarın, yani buradan bir buçuk saat sonra falan yarın olmuş oluyor arkadaşlar ve başlıyor. Pazartesi günü başlıyor ve az önce de şeye de baktım. Onun da haberi var. Hangi oyuncu hangi tarihte gelecek, hangi tarihler arasında katılacak? Onları da buldum arkadaşlar. Birlikte inceleyeceğiz onları da. Arda direkt katılmıyormuş yarın, onu gördüm. Gülbahar Özcan teşekkürler, iyi yayınlar Salih abi demiş. Teşekkürler, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Herkes bir like atsın, başlayalım arkadaşlar, hadi bakalım. Real Madrid oyuncularının idmana yaklaşık dönüş tarihleri. Yaklaşık olarak söyledikleri. Arda Güler 17-20 Temmuz arasında. Arda Güler'le ilgili arkadaşlar biliyorsunuz benim çok tanıdığım, yani arkadaşımın kız arkadaşının müdürlük yaptığı otele geldi. Ama bendeki kaderi biliyorsunuz arkadaşlar. Kadersiz bir çocuğuz. Ama böyle kötüyü de çekmeyelim. Yok, kaderli bir çocuğum ulan. O kız arkadaşı nişanlısı Ankara'ya gittiği için otele giremedik. Otelin geceliği de 53-63 bin lira arası, giremedik. O otele de giremedik. Giremedik ulan. Valla Arda Güler'in babasına, annesine, hepsine de mesaj da attım arkadaşlar ama görmüyorlar. Görmezler ki abi. Namaz vakti kılıp hemen geliyorum Salim. Bekliyorum hocam, Allah kabul etsin şimdiden. Tiger. Evet, Arda Güler 17-20 Temmuz'a kadar yine buralarda olacak. Valla Instagram'dan falan videolarda paylaşıyorum. Instagram'dan bana bir Arda Güler'i falan etiketlerseniz benim videoların altına görürsünüz. Salih Dinyo yazıyor. Instagram, oradan takip ederseniz geri dönüş de yaparım. Bugün için takip edenlere özel geri dönüş de yapıyorum. Fede Valverde 18-20 Temmuz, Rüdiger 21-22, Dumfries 21-22, Vinicius 27-28 Temmuz, Endrick 27-28, Bernardo 28-29 falan filan diye gidiyor arkadaşlar. En son Bellingham geliyor 5-10 Ağustos arası, yine Cucurella 5-10, Mbappe de 5-10, çünkü onlar devam ediyor. Tchouaméni aynı şekilde, Konate, Kurta biraz daha erken gelecek çünkü elendiler. Dünya Kupası'na göre sıralıyorlar bu şeyleri arkadaşlar. Hemen şöyle devam. Ne olmuş lan buraya? Evet, bugün Kelebek Suratlı'nın doğum günü arkadaşlar. Vinicius Junior doğmuş bugün. Seni gidi Hınzır. Hınzır doğmuş arkadaşlar. Mutlu yıllar diye paylaşıyor Real Madrid kanalı. Real Madrid X sayfası paylaşmış. Instagram'da falan da paylaşmışlardır. Özkan hocam selamlar. Bellingham kesin 10 numara Real Madrid demiş. Maalesef öyle gözüküyor arkadaşlar. Yani maalesef dediğim şöyle. İyi oynasınlar arkadaşlar. Arda da oynasın. İlk 11 oynasın. Bunlarla arası da iyi olsun. Arda Güler kupa da kazansın. Ama şimdi Bellingham için neler söylüyorlar? Ballon d'Or falan isim şeyleri geçiyor arkadaşlar. İddiaları geçiyor. Ya işte Dünya Kupası'nın ne kadar önemli olduğunu anladık mı? Biz anladık. Umarım oyuncular da anlamıştır. Umarım Arda, Kenan vesaire, Can Uzun'a bir şey diyemeyiz. Çocuğu oynatmadılar bile. Ya istiyorsa bu kadroda Mbappe olsun arkadaşlar. Bak siz Türkiye, Mbappe Türk olsun. Haaland Türk olsun. Ne bileyim işte kalecilerden kim, Bono Türk olsun. Söyleyelim yani, orta sahalarda işte Bellingham olsun falan. Montella olduğu sürece hiçbir şey olmaz. Bu bizim milli takımdan, onu söyleyeyim size. Böyle bir jenerasyonu çok kötü bir adama, çok yanlış bir adama emanet ettiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Cucurella mı neyse o geldi. Arda'yı solda oynatmazlar. Cucurella sol bek oynuyor. Arda orta sahanın solunda. Oynayabilir mi? Cucurella varsa arkasında oynar. Yani Cucurella'nın o gitgelleri inanılmaz ve Cucurella ile Arda inanılmaz verkaçlar da yaparlar tabii oynatırlarsa. Sorun hoca da değil, sorun TFF hocam ya. Ben sorunun hoca olduğunu da düşünüyorum ya. Ben yani TFF kafasına göre bence ilk 11 kurmuyordur orada ya. Tabii hiçbir ülkenin şeyini görmedim ben mesela. Mesela Fransa Futbol Başkanı, Fransa Futbol işte o yöneticisi, TFF, bizde Hacı Osmanoğlu var ya. Adam eşofmanları giyip arkadaşlar, eşofmanları giyip Türkiye milli takımı idmanında Amerika'da top oynuyor, top sektiriyor, şut vuruyor falan. Ben hiçbir ülkenin böyle başkanının sahaya inip top oynadığını görmedim. Tabii samimi gelebilir böyle şeyler ama o karşımızdaki insanın şeyine de bağlı samimi gelmesi.
bilmiyorum yani ben hiç böyle bir şey görmedim. Sadece bizim milli takımımızda gördüm böyle bir hareketi. Orada bir ciddiyetsizlik bir şeyler var arkadaşlar. Hep oldu zaten. Başlangıçta bile oldu. Ya bak kendimle bile çelişiyorum aslında. Şurada çelişiyorum. Merih Demirel'in yaptığı program çok hoşuma gitmişti. Mesela demiştim Samet Akaydın'a bile böyle şey hissediyorum artık. Hani böyle lan komik adammış falan. Ama işin içinde böyle futbol anlamında ciddiyetsizlik olduğu zaman o bile insanın gıcığına gidiyor artık. Onu bile eleştirdim sonra. Hepimiz eleştirmişizdir. Garip geliyor bana. Hoca bence istifa etmeli. Etmez hocam. Montella hoca değil. Montella hoca ama çok tecrübesiz bence. Bir şeyler kazanmış bir insanın bence milli takımda hocalık yapması gerekiyor arkadaşlar. Ben bunun bu yöndeyim. Kafa olarak bu taraftayım. İtalya'ya mesela şu an Paolo Maldini geldi. Hocalık olarak bir şey kazandı mı? Kazanmadı. Futbolculuk anlamında kazanmadığı şey yok zaten adamın. Montella da futbolcuyken bir şeyler kazandı da mesela İtalya'nın bu yaptığını da ben yanlış buluyorum. Yani Maldini'nin bir şeyler yapıp bir şeyler başarıp oraya gitmesi lazım. Oraya gelmesi lazımdı. Yine diyorum hala diyorum eğer böyle bir imkan varsa Guardiola boşta ve milli takım çalıştırmak istiyor. Yabancı hoca sevmiyoruz diyoruz ama Montella da Montella yabancı değil pardon hepimizden daha Türk yine oralara geleceğiz kafamız kaçıyor oralara gelince. Kuntz gitti rahatladık. Mikail hoş geldin. Hayırlı akşamlar sizlere de hayırlı akşamlar. Fransa bize ne yapacak Eylül'de acaba işte mesela bir ümidiniz var milli takımla alakalı benim yok. Sizin de yoktur herhalde. Evet dünyanın en iyi kanat oyuncularından birisi Vinicius Junior'a mutlu yaş günü. Mutlu yıllar diliyoruz diyorlar. Real Madrid sayfaları 26 yaşına girmiş. Haydi gidi kelebek. Yarın saçımı böyle yaptırmam yok mu peki? Kaşlara böyle paça attırmak yok mu? Baba yarın bir tıraş olalım. İnsanlıktan çıktık gerçekten. Bir tıraş olalım ya. Çok kötü bir sezon bizi bekliyor. Yani milli takım açısından hem kötü bir sezon bekliyor ve bu Dünya Kupası'nın öneminden bahsediyordum arkadaşlar. Bakın Bellingham şu an neler deniyor Bellingham ve Mbappe için. Mbappe için gelmiş geçmiş en iyi Fransız futbolcu olabilir mi yorumu var şu an. Sabah öğlen attığım videoda bundan bahsettim. Bellingham için de şu ana kadar gelmiş geçmiş en iyi İngiliz futbolcu olabilir yorumları var arkadaşlar. İnanılmaz şeyler var. Kral selam. Selamlar selamlar hoş geldiniz. Murat Yakın'ı alalım. Valla alalım. Fark etmez. İsviçre gibi bir takımla buralara kadar güzel şeyler başarmış bir adam niye olmasın abi. Ama Murat Yakın'ı alacağıma giderim tabii ki de şeyi alırım. Guardiola boşsa, imkanların el veriyorsa ki el verir. Villaları başarısız olmuş futbolcu grubuna vermek yerine gidin Guardiola'ya verin. Oraya kendi sitesini kursun hatta. Ama milli takıma çok büyük etki eder. Oyuncuların kariyerlerine de dokunur bu arada. Dünya Kupası önemli dedik Arda fırsatı değerlendiremedi. Şimdi forma yarışında Bellingham çok öne geçti. Bakın arkadaşlar ben normalde şunu gizleyecektim ama sizden gizlemiyorum. Sizden bir gizlim saklım yok. Şununla ilgili bir shorts videosu hazırladım. Normalde metin yazdırmam ben shorts videolarına. Arda Güler'e başarısız demek futboldan anlamamaktır arkadaşlar. Bununla ilgili ChatGPT'ye bir yazı yazdırdım. Bu şeye bakarak yorumlayacağım. Kendi yorumlarımı da katacağım. Bir shorts videosu yapacağım. Arda Güler'e başarısız demek şimdi şuradan geliyor. Yani sen başarısız dedin diye demiyorum Doğukan yanlış anlama. Dünya Kupası'na 2026 Dünya Kupası'na gidemeyen futbolcuları da buraya sıralattırdım hatta. Bir sürü isim var arkadaşlar. Şöyle lan nerede bu yazıyordu ya? Futbolcular. Dünya Kupası'na. Yanlış yazmışız. Dünya Kupası'na. Gidemeyen futbolcular. Şimdi burada hepsi çıkacak arkadaşlar. Ben ona bakacağım. Dünyanın en iyi golcülerinden Osimhen gidemedi mesela. Kvaratskhelia gidemedi. Szoboszlai gidemedi arkadaşlar. Bir sürü isim gidemedi. Bu adamlara kötü diyebilir misiniz? Diyemezsiniz ya. Osimhen'e falan kötü dememek için gerçekten futbolu bilmiyor olmak gerekir. Kvaratskhelia ile Napoli'de neler yaptı ikisi mesela anladınız mı? Yıllar sonra sanırım ikisi şampiyon yaptılar ve milli takımları Dünya Kupası'na bile gidemedi bu adamların arkadaşlar. Bak şu an 150 milyon euro falan diyorlar işte Osimhen'e anladınız mı? Bu adam bile milli takım o zaman diyelim ki Osimhen Bağcılar Spor'da bile oynayamaz demem gerekiyor benim buradan sonrasında. Ama diyebilir misin? Diyemezsin. Bunları mesela Shorts videosu için hazırladım. Bu yayından sonra bu Shorts videosunu çekeceğim arkadaşlar. Siz de önden görmüş olursunuz. Shorts kanalımızı bilmeyenler varsa Salih Dinyo futbol yazarak Shorts kanalımızı bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada yanlış bilgi veriyor şu anda. Yani demek istediğim şey
Arda Güler hala dünyanın en büyük kulüplerinden birinde oynayan geleceğin en özel yeteneklerinden birisidir. Bunun hakkında farklı bir düşüncesi olan var mı? Ee, Hamam böceği ve papağanlar dışında. Yanlış anlamayın. Böyle her videonun altına gelip böyle hamam böceği ve şey gibi papağan gibi konuşan insanlar var. Arda balon, Arda çöp falan filan diye diyenlere diyorum bunu. Bunun hakkında başka bir şey olabilen var mı? Bir oyuncunun kalitesini milli takımın aldığı sonuçlarla değil, sahadaki yeteneği, oyun zekası ve kulüp performansıyla ölçersiniz diyor arkadaşlar. O zaman Arda sonuç olarak Dünya Kupası'na getirmiş değil mi? Öyle yorumluyorsak. Arda Türkiye'yi, Türkiye milli takımını Dünya Kupası'na getirmiş eğer Arda getirdiyse. Ki Arda gol bile atmadı, asist yaptı mesela. Kvaratskhelia 2 kez Şampiyonlar Ligi'ni aldı arda arda falan. Şu an Ballon d'Or'da falan sıralarda gidiyor. O zaman ben diyeyim ki Kvaratskhelia balon lan nasıl götüremedi? Arda daha iyi futbolcu diyebilir miyim Kvaratskhelia'dan? Bak açık söylüyorum. Hani ben Arda Güler'i seviyorum, Real Madrid'i seviyoruz falan destekliyoruz. Kvaratskhelia tabii ki de aynı pozisyonlar değil ama Arda'dan daha iyi futbolcu derim ben bunu. Ama aynı bölgede değiller mesela. Ha Kenan mı Kvara mı dersen orada konuşurum. Yine Kvara derim. Ama Arda mı Pedri dersen yine Arda derim. Yani Dünya Kupası çok güzel bir vitrindi. Bu vitrine bizim oyuncular döner tekme attılar arkadaşlar. O vitrini yerle bir ettiler. Vitrine pislediler resmen. Olmadı. O vitrin boşa gitti arkadaşlar. Onu demek istiyorum. Bir oyuncunun da Dünya Kupası'na... O zaman Bellingham'ın siz iyi bir performans gösterdiğini düşünüyor musunuz? Futbol oyunu, zekası. Mesela dünkü maçın ikinci yarısında Bellingham'ın ismini duyan oldu mu? Kvara'ya çok üzülmüştük. Muhabbetini de yaptık. Evet yaptık. Yamal'ın bir golü var sadece. Mesela ve çok kötü oynuyor mesela. Bak Yamal'ın bu Dünya Kupası'nda Arda Güler'in ABD maçında canını, varını yoğun ortaya koyduğu bir maç gibi Yamal'ın bu Dünya Kupası'nda bir maç oynadığını ben düşünmüyorum. Düşünen var mıdır? Konuşalım ya. Yazın arkadaşlar. Yazmaktan çekinmeyin. Farklı da düşünebilirsiniz. Saygı çerçevesi içerisinde istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Saygısızlık yapana hiçbir şekilde saygı duymam. Ben de saygısızlık yapıyorum zaten. Videonun altındaki yorumlarda bile görürsünüz. Hak eden hak ettiği şeyi vereceksiniz arkadaşlar hayatta. Saygı çok önemli. Sen saygısızlık yaparsan saygısızlık görürsün. Herkesin görüşü önemli, saygı çerçevesi içinde önemli arkadaşlar. Bunu yorumlardaki insanlara diyorum, sizlere demiyorum. Yanlış anlamayın. Gürcan Bucak, Salih yayınlar. Teşekkürler hocam, hoş geldiniz. Evet İtalya gidemedi. İtalya dünyanın en kötü milli takımı diyebilir misin? Arda Yamal'dan daha iyi, ondan daha iyi tripling yaptı. Dribbling demek istedin herhalde. Bellingham orta saha gibi oynamıyor. Abi Bellingham gerçekten ya 6 numaradır ya da forvettir abi. Bak Bellingham'ı yemin ediyorum bak. Şunu da bir yorumda da gördüm bizim yorumlarımızın arasında. Bellingham'ı forvete koy. Mbappe'yi sola çek. Vini'yi sağ tarafa mı atıyorsun? Ne yapıyorsun? Yap. Arda'yı da 10 numaraya koy. Arda'yı da 10 numaraya koy. Bak bakayım o takım ne yapıyor. Böyle oynuyorsa Bellingham. Sahte 9 oynuyor çünkü. Videomda da söyledim. Bak maçın içinde gördüğüm tek şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Abi birisi şut çekiyor İngiltere'de. Kane bile uyanık değil bak. Bellingham daha şut çekilirken diyor ki bu top kaleciden döner ben bu topa gider vururum. Ve attığı gollerin çoğu da böyleydi bak. Dönen topu tamamladı. Sahte 9'u çok iyi oynuyor. Giden topu çok iyi tamamlıyor arkadaşlar. İlk geldiği sezonda evet Ranken Daura isimli arkadaşımız, kullanıcımız, izleyenimiz forvet oynadı. Evet ilk geldiği sezon forvet oynamıştı ve çok da iyi performans göstermişti Bellingham. Katılıyorum. Arda Güler bizim buradaki otelden arkadaşlar. Şu tişört üstündeki tişört çok aradım. Yok bulamadım ya. Doğum günü de yaklaşıyor. Yurt dışında satılıyordur büyük ihtimalle bu. Total 90 tişörtü bekliyoruz arkadaşlar. Doğum günümüze de az kaldı ha. Bulamadım, bulsam alırdım. Almaya çalışırdım. Bu çok güzel bir şey. Çünkü benim çocukluğum abi şu Total 90 ya. Bilenler var mı Total 90'ı ya? Arkadaşlar çok güzeldir Total 90. Yandan bağcıklı halı sahaları falan da satılıyor şu an. Çok güzel. Çok bayıldım. Evet Arda otelde idmanlarını sürdürüyor. Şu an başka bir otele geçti Antalya'da. Oradan da artık hala ailesi de yanında tatil yapıyorlar. Dinlenmesine bakıyor, kafasını toparlasın ve çok sıkı çalışsın. Belki de Real Madrid'e geldiği sezondan bu yana en büyük sınava girecek bu sezon bence. Maalesef öyle. Çünkü Bellingham'ın yani arkadaşlar bak futbol olarak Bellingham
Arda'nın ABD maçında yaptığı hareketlerin hiçbirini yapmadı ama hep takımı taşıdı. Gollerle taşıdı sadece. Bu sezon Mbappe'nin yaptığı gibi arkadaşlar. Mbappe çok inanılmaz futbol oynadı mı Real Madrid için? Takıma böyle bir e, şey yaptı mı? Yardım sağladı mı? Bir defansif yönde falan bir şeyler yaptı mı? Hep orayı karıştırdı ama 40 gol attı mesela. Bellingham da şu an deli gibi gol atıyor. Aldığını atıyor. Vurduğu gol oluyor arkadaşlar. Sağ sol kafa mafa her şeyle atıyor adam. Ama bir oyun görüşü, bir oyun yönetmesi var mı? Yok, asla yok. Hiçbir zaman da olmadı, hiçbir zaman da olmayacak zaten Bellingham'da bu. Arda mesela Thiago Pitaş da bugün söylüyor Arda'nın oyun görüşü inanılmaz diye. Total 90 Luis Figo kırmızı ayakkabısı vardı. Benim de vardı. Vallahi. Ben size kramponumu getireceğim. 2008 Kaka, 2006 Kaka beklesenize. Baba hatırlayan var mı? Baba hatırlayan var mı? Söyle. Hatırlayan vardır ya bunu. 2008 Kaka bak. Liseden beri giyiyorum bunu, hala giyiyorum, her yerini yaptırdım. Bunu bu arada şeye koyacağım. Buraya koyacağım. Evet, bu burada durmalı abi bence. Sonradan düzeltiriz onu. Lan bilen vardır ya o kramponu ya. Vallahi çok güzel krampon. Nostalji olarak çok güzel ya. Biraz şey- Bende 2005 Alex var. Vallahi görmek isterdim. Mbappe Real'e şöyle zarar verdi. Kimse farkında değil. Diğerlerinin potansiyel gollerini engelliyor kesinlikle. Mesela Mbappe olmasa Jude Bellingham çok fazla gol atardı mesela. Jude, Vini, Valverde, Arda o olmadığında daha çok atar diyor. Doğru söylüyor. Arda kaptan olur mu bilmiyorum. Yaparlar mı yapmazlar mı? Lampard, Balak, Gerrard giyerdi bu tarz ayakkabılar. Evet, aynen öyle. Severiz. Hemen devam edeyim ben şöyle. Konate'nin açıklaması var. Real Madrid tarihinin Real Madrid tarihin en iyi kulübü. Olağanüstü bir kulüp ve bu bir rüya. Ama formayı giyene kadar hala inanmıyorum diyor. Real Madrid'e transfer olduğuma diyor. İnşallah yeni sezonda Arda'mı yemezler kadroda. Arda'nın valla bir değil 5 çalışması lazım, 7 çalışması lazım, 10 çalışması lazım. Neden? Çünkü Dünya Kupası'nı kaçırdı arkadaşlar. Böyle bir fırsatı kaçırdı. Neden kaçırdı? Belki de milli takımın kötü olmasından dolayı kaçırdı arkadaşlar. Abi Olise mi Şerki mi? Şimdi Olise mi Arda? Şimdi Şerki mi Arda mı diye sorsan konuşuruz. Ama Olise ile Şerki aynı bölge oynuyorlar mı? Oynuyor, evet. Kanatta da oynuyor aslında. Şerki onu da oynuyor. Onu da oynar. Kanatta da oynuyor. Tabii ki de Olise bu sezon. Ama Şerki de inanılmaz bir topçu. Gerçekten. O bile süre alamıyor. Böyle bir milli takım düşünün. Süre alamıyor abi adam. Bak Ryan Şerki süre alamıyor. Mourinho'ya bağlı her şey. Kesinlikle katılıyorum ama Bellingham'ın şu yükselen performansı beni bitirdi. Tchouaméni ile sözleşme uzatıldı bu arada. Haberi olmayanlar varsa haber vereyim. Tchouaméni ile uzatıldı. Valverde ile devam ediyor dedi. Mourinho devam edeceğim dedi. İkisi kalıyor arkadaşlar. Benim tek ümidim Tchouaméni'nin ayrılmasıydı ama sözleşme uzattılar. Maalesef. Maalesef sözleşme uzatıldı. Orta saha kalabalık. Silva da geldi. Silva bedavaya geldi zaten. Bir para ödemediler. Oynatmasalar bile umurlarında olmaması gerekiyor. Ama Arda Güler Real Madrid'in geleceğidir, bak onu söyleyeyim yani. Bernardo Silva'ya tercih etmezler bence Arda. Etmemeliler. Etmemesi gerekiyor çünkü ama o da Portekizli, bilmiyorum abi. Çok garip. Ben de sizlerle beraber göreceğim. Silva rotasyon oyuncusu bence de olabilir. Kenan Yıldız ve Can Uzun Dünya Kupası yorgunluğunu İspanya'daki bir villada tatil yaparak attı arkadaşlar. Can Uzun ve Kenan Yıldız ve Metecan Kambur da yanlarında takılıyor. Emeğine sağlık, teşekkürler. Şöyle devam ediyorum. Trent Alexander-Arnold yaz bitti diyor. Nereye bitti kardeşim? Bir dur daha, Temmuz'un sonu, Temmuz'un ortasında bile değiliz ya. Temmuz'un ortası geliyor. Yaz bitti diyor. Senin için bitti. Milli takıma alınmadı ve milli takımın halini görüyorsunuz değil mi? İngiltere ne güzel, ne durumlarda. Çok iyi durumlarda. Ee, Bu kadar kötü bir sağ bekle. Sağ taraftan çok gol yedi Real Madrid bu sezonu. Yani Dumfries'i almaları çok iyi oldu. Dumfries'in de yaşı var işte.
Ama Trent Alexander-Arnold falan bu takımın oyuncusu değil. Değil abi. İstediğiniz kadar tartışırım. Sabaha kadar tartışırım. Abi Carvalho denen adam. Kadayıf'ı biliyorsunuz, ayrıldı. Adam yedek kulübesine otururken Trent Alexander-Arnold'un dönüşünü nasıl taklit ediyordu? Yeni gelenler, belki yeni takip edenler vardır bizi. Onun da videosunu yaptık. Böyle yapıyor bak. Trent Alexander-Arnold'u işaret ediyor. Yedek kulübesinden böyle yapıyor. Yürüyerek dönüyor diyor abi. Yürüyerek dönüyor diyor adam. Ya adam atağa çıkıyor, yürüyerek dönüyor. Sağ tarafta adam yok her kontrada. Düşünsene, çok kötü bir şey. Ve bu adam Real Madrid'e transfer olmuş. Arda'nın 2 katı maaş alan bir adam yani. İnanılmaz bir şey ya. Bak, Liverpool dönemine hiçbir şey diyemem. Hiçbir şey diyemem. Çok iyiydi orada. Ama bitik. Bitik. Mourinho bunu oynatmaz zaten, defans zayıf ve Mourinho defans futbolunu seven bir adam maalesef. Otobüsçüdür biliyorsunuz. İlk otobüs çekenlerdendir yani. Inter'den hatırlarsınız. Güzel otobüsler çekti o zamanlar. Şampiyonlar Ligi'ni aldı ya otobüs çekerek herhalde, değil mi? Oğlum, Inter'de Mourinho aldı değil mi? Çabuk, acil cevap. Inter'deyken Mourinho mu aldıydı Şampiyonlar Ligi'ni? Evet, ben öyle hatırlıyorum. Futbol bilgim patlamış olabilir orada ama bakalım. Kral, Antalya'daydım bugün. Program çok yoğundu. Neme sıcağına dayanamadım. Korkuteli'ne çıktım. Şimdi yatmaya, yarın Alanya'ya geçeceğim. Uygunsan yarın uğrarım. Nereye uğrayabilirsin hocam? Ne tarafa uğrayabilirsin? Merkezde olacağım ben. Konyaaltı'nda olacağım bir saat. 3'te idmanım var orada. Bireysel dersimiz var. Takılacağız orada. Hem ders yapacağız hem denize gireceğiz öğrenciyle. Beklerim, eğer o tarafta olursan bir çay kahvede içeriz. Açsan yemek de ısmarlarım. Eski Kamil Koçlardan Mourinho. Evet, Inter'de Şampiyonlar Ligi'ni aldı. Evet, Porto'da da aldı. Evet, Porto'da Deco ile beraber falan kupayı aldığını biliyorum. İzledim o maçı yani TV'den de. Porto Şampiyonlar Ligi'ni. Hediye fikirleri hocam, yani bir Instagram bir yerden yaz bana ya. Numaralaşalım oradan seninle. Evet, evet. Mourinho ile aldılar, doğru. Şöyle ben devam ediyorum arkadaşlar. Gary Lineker mesela bak. Neler diyorlar abi adama, şimdi iyi bak. Jude Bellingham İngiltere'nin şimdiye kadarki en büyük futbolcusu olma ihtimali var diyor. Bakın, bir dünya kupası bak. Bir dünya kupası nelere kadir. Ya bunun nasıl farkında olmaz bu oyuncular? Nasıl bu kadar ruhsuz oynarlar ya? Nasıl bu kadar savaş? Arkadaşlar, gerçekten burası savaş yeri ya. Burada savaşıyorsan, yürekten oynuyorsan dünya kupasında. Bak neler açılıyor abi önüne. Adama şu adam bunu diyor ya. Ya inanılmaz bir şey dünya kupası. Biz işte uzun zamandır gidemediğimiz için bilmiyoruz yani. Abartın iyi oynadı o kadar da değil. İşte abartıyorlar yani. Abartılıyorsun orada oynadığın zaman. Selam millet. Ahmet Bey, hoş geldiniz. Bizimkiler hariç. Bizim pısırıklar ya valla çok kötüler ya. Gerçekten çok kötülerdi. Özellikle Montella'nın hocasızlığı. Hoca diyemem ona yani. Ay. Son dakika, Mourinho Vinicius Junior ile yaptığı konuşmada Dünya Kupası sayfasını kapatmanın vakti geldiğini söyledi. Kapat artık, orası bitti diyor. Oyuncuya, yani Vini'ye olanlar hakkında suçluluk hissetmesine gerek olmadığını söylüyor. Ya suçlu sen değilsin, elendiniz. Ve Brezilya takımının seviyesinde oynayan tek oyuncu sensin demiş Vini'ye. Ya eski Brezilya'da oynayabilecek olsan tek sen oynardın diyor yani, o prime kadrolarda. Böyle de bir özgüven aşılamış oyuncuya. Ama istediğini aşıla, kelebek yapamaz Mbappe ile, ben söyleyeyim onu size. Kelebek, Vini, kaplumbağa Mbappe ile yapamaz. Gruptan çıksaydık Mısır bizi elerdi diyor. Montella hak etti bunu. Abi Montella hak etti de Türk halkı bunu hak etmedi işte. Ya biz sabahların köründe kalktık ya. O adamlar normal hayatında kalktılar, uyandılar mesela. Ya biz sabahın köründe kalktık ve çok heyecanlıydık. Ya biri kalk kardeşim bana yardım et sabah dese, o saatte yemin ediyorum hiçbiriniz kalkmazsınız ya. Ben desem ki kanka gelin şuradan bir şey taşıyacağız sizde. Bir kalkar mısın sabah 5'te 4.30'da desem, gelir misin? Gelmezsin abi, öyle bir şey işte. Ya o tutku, anladın mı artık oradaki? Selamlar, konu ne? Merhabalar Meltem Hanım, hoş geldiniz. Konu, vallahi bir şeyler konuştuk, devam ediyoruz. Daha zaten yayının başları sayılır. Nutella İtalya'sına gitsin. Lütfen gitsin. İtalya milli takımı da boşta, hemen orada şey yapsın. Yarın Jose Mourinho ile antrenmana çıkacak olan oyuncular. Yarın kimler gidiyormuş? Lunin, Trent Alexander-Arnold, Huijsen, Asensio, Carreras, Camavinga, Mastantuono ve Gonzalo. Mastantuono ne yapıyorsun oğlum burada ya? Şu adamı göndermediler mi hala? Çok garip. Tarih boyunca hiçbir İngiliz oyuncu Jude Bellingham'dan tek bir Dünya Kupası'nda
Daha fazla açık oyun golü atmamış. Forvet bile değil. Açık oyun golü nedir ya? Nedir ya? Şöyle bakalım, şu çeviri hoşuma gitmedi. Çeviri hiç hoşuma gitmedi. İlla bana İngilizce okutturacaklar şimdi. Tarihte tek bir Dünya Kupası'nda Jude Bellingham'dan çok daha fazla açık golü atmadı. Forvet oyuncuları bile değil. Açık golü atmadı dediği hareket eden oyunda mı acaba? Ondan mı bahsediyor? No English player in history has scored more open play goals in single World Cup than Jude Bellingham, not even a striker. Boştan Tono'yu GS istiyormuş. Allah Allah. Arda tehlikede ya, öf. Orta sahada oynamıyor ki adam. Hep ceza sahasında. Aynen. Forvet gibi oynuyor bu arada. Bellingham. Fabrizio Romano da böyle yazmış. Bir rekor kırmış yani, anladınız mı? Orada bir şey olmuş ama ne olduğunu bilmiyorum. Çeviriler çok kötü. İngilizce gelişmiş hocam. Burada güzel kelimeler vardı ya. Bu okunabilecek kelimeler. Ama işte o, biliyorsunuz, o benim okuyamadığım o kelimeler çıkınca sıkıntı yaşıyoruz. Biliyor muydun? Sana soruyorum, sana, biliyor muydun? Lionel Messi kariyerinde İngiltere'yi ilk kez karşılayacak. İlk defa İngiltere'ye karşı oynayacak. Bu konu hakkında bilgin var mıydı? 14 Temmuz'da ne varmış? Fransa-İspanya maçı varmış saat 10'da. İzlemeyiz bu maçı. Kesinlikle izlememeliyiz. Çünkü canlı yayına hiçbiriniz gelmiyorsunuz. Maç canlı yayınlarını artık açmıyorum ya. Bilmiyordum. O işsizler selamlar. Kime diyor? Bize mi diyor? Hoş geldin. Jude Bellingham Arda'ya rakip görmeyin ya. İkisi bir oynar. İnşallah ikisi birlikte oynar ya. Final Fransa İngiltere olur. Bu kupayı İngiltere'ye aldıracaklar falan diyen de var. Ama Messi biraz hakem yardımıyla geliyor ya. Sizce kim oynar arkadaşlar? Finale kimler çıkar Dünya Kupası'nda? Var mı tahmini olanlar? Bilmiyordum. Fransa Arjantin eleyebilir, o yüzden onları destekliyorum. Arjantin almasın da. Vallahi bilmiyorum. Fransa İngiltere diyorlar. Arjantin kesin final, İngiltere Fransa olur inşallah. Şuna bak ya, milletin finalini konuşuyoruz. Bitirdiniz lan bizim milli takım. Jude gol attıkça ben de kendisine iyi niyetlerimi seri halde ilettim TV. Eve dönüyor. It's coming home. Hakemler Arjantin'i finale çıkartmak isteyecek ama İngiltere'de... Abi peki dur, onunla ilgili bir şey var ya. İngiltere'nin Jude Bellingham'ın o şaşırmışlık ifadesi eklenir mi diğer oyuncuların yanına? İşte Salah'a, Çaka'ya eklenir mi? Hani takımlara kırmızı kart çıkıyor ya. Oğlum, İsviçre'nin yediği kırmızı kartın aynısını Messi ilk maçta yapmadı mı rakibine? Bana birini söyleyin ya. Vallahi yapmadı mı? İsviçre'nin yediği kırmızı kart, İsviçre'nin yediği kırmızı kartın aynısını Messi rakibe yapmadı mı? İlk maçta. İngiliz lobisi falan filan lobisi, işte oralar derin artık. Derinlere giremiyoruz. Boğuluyoruz derinlere girince. Jude Bellingham'ı destekleyen Brezilyalılar. Vinicius Junior alev atmış. Kardeşim, ona buna alev atma, başın derde girer. Rodriguez diyorum ya. Rodrigo Crazy yazıp alev göndermiş. Marcelo, eski efsane topçu, hem kalp gözlü böyle emoji atmış hem de keçi göndermiş. Yani GOAT mu diyorsun? Yeni GOAT. Diktatör Mbappe'nin finalden sonra gerçekten diktatörlüğü hak edecek. Arkadaşlar, şu kelime yasaklı bir kelime değil mi? Söylediğimiz zaman sıkıntıya girmiyor muyuz? Diktatör var ya. Kilyan diktatör. O kelime YouTube'dan falan böyle bir sıkıntı yiyeceğimiz bir kelime değil mi ya? Zabıta. O hareket sadece Messi'ye serbest. Fransa'nın hakkı yendi 4 sene önce. Gene aynı senaryo. İtalya şeyinden mi diyorsun? İtalya. Ha, şeyi diyorsun. Mbappe netrik yaptı. Arabistan'da olan Dünya Kupası'ndan bahsediyorsun. Doğru. Mbappe bu Dünya Kupası'nda da yontuldu. Pas verebiliyor. Sorun değil abi. Fransa değil aslında, Afrika karması. Onunla ilgili de bir söylem var. Onu da söyleyeceğim Özkan hocam. Erling Haaland Snapchat'te Jude Bellingham'a turnuvada iyi şanslar diliyor. Şimdi git ve o kupayı al Jude diyor arkadaşlar. Ya inanılmaz, ikisi birbirini dün pohpohluyorlardı falan. Abi Haaland gelmese mi ya Real Madrid'e? Çünkü bunların çok iyi iki dost olduğunu unutuyorum ben bazen. Haaland umarım gelmez ya. Gerçek mi ne gerçek mi? Gerçek hocam.
Hep atıyor zaten. Dün de bir sürü açıklaması. Oğlum öğleden sonra video attım bir tane. İzlemediniz mi ya? Bildirim gelmiyor mu arkadaşlar? İnanılmaz şeyler söylemiş. Orada söyledim hepsini. Dortmund'dan arkadaş, evet. Borussia Dortmund'da birlikte oynadılar. Her gördüklerinde öpüşüyorlar, koklaşıyorlar. Beşiktaş, Trossard ile anlaşma sağladı. Yağız Sabuncuoğlu haberi yapıyor. 8 milyon euro altında yıllık maaş. 3+1 yıllık sözleşme. Trossard sözleşme detaylarını ailesiyle paylaşmak için Belçika'ya gitti. Beşiktaş'a faydalı olur mu ya? Ne söylemi kral? Demiştin ya, Fransa değil aslında Afrika karması diye. Onunla ilgili bir efsane bir isimden bir yorum gelmiş. Onu söyleyeceğim birazdan. Ve bu yayının sonuna doğru da bir Real Madrid kadrosu oluşturacağız sizlerle beraber. Bir bakacağız arkadaşlar. Trossard Beşiktaş'a faydalı olabilir mi? Job is back arkadaşlar. Job is back. Job. Job. Bir saniye arkadaşlar. Job. Ben Job'u bulamıyorum. Dur bir saniye, bulacağım. Heh. Ben Zabıta Bellingham. Yayını beğen. Yoksa Jop'umun tadına bakarsın. Yani Job'umun tadına dediği bu. Job is back arkadaşlar. Job Bellingham. O da Borussia Dortmund'a gitti. Abisinin izinden gidiyor ama biraz torpille gidiyor gibi arkadaşlar. Torpille gidip ve orada da zaten tutunacağını ben düşünmüyorum. Haaland gelirse dengesiz olur Arda bence, bilmiyorum. Arda dengesiz olmaz. Çok gol attırır da işte Haaland Bellingham'la böyle bir ittifak kurar mı orada? Bir şey ittifak mı oluyordu da, ben hiç anlamam o şeylerden. İttifak kurarsa bilemiyorum. Bu niye oynamıyor milli takımda? Bu ilk önce kulüp takımında oynasın, sonra milli takıma gider. Bu arada bunun için de ailesi baskı yapıyormuş. Dortmund tesislerine yine baskın düzenlemişler. Oğlumuzu oynatın falan diye. Girişi yasaklanmış Dortmund tesislerine ailesinin. Haaland onu yapacak birisi değil ya, sanmam. Haaland evet karakterli birisi de işte Bellingham kanına girer mi? O zabıta kanına girer mi bilmiyorum. İspanya sence şampiyon olur mu demiş Yusuf Bey. Bir şey diyeyim mi ya? Yamal'ın ekstrasına bağlı bence o. Yamal ekstra çıkaramazsa yok. Greenwood Fener'de iş yapar mı, ona da geleceğiz. O haberi de aldım arkadaşlar. Fenerbahçeli dostlar için o haberi de aldık. Roy Keane. Jude. Jude'u diğerlerinden ayıran şey içindeki o savaşçı ruhtur. Dünya Kupası'nda 6 maç 6 gol. Real Madrid formasıyla sanırım 28 maçta 6 gol. 2 tane Bellingham var. Mason Greenwood, evet. 2 tane Bellingham var. İşte 2 tane var abi. Hangisi gerçek bilemiyoruz. Bilemiyoruz. Sizce hangisi gerçek Bellingham'dır? Bir yazın abi şöyle chat'e hepiniz. Bir de arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Like'ımızı bir 100 yaparsak belki 200 kişi gelir yayınımıza. YouTube öneriyor like attıkça siz. Emek veriyoruz da arkadaşlar, tek başıma savaşıyorum. Lütfen destek olalım. İngiltere'nin Dünya Kupası'ndaki 13 golünün 12'sini onlar atıyor. 12 yani 13 golün 12'sini arkadaşlar, ya sadece bunlar dışında bir oyuncu gol atmış. Kane ve Bellingham. Harry Kane 6 atıyor. Bellingham 6 tane atıyor. Bir golü de kim attı lan onu da? 6 golün 4 tanesi penaltı sanırım diyor. Birisi de öyle yazmış yoruma. 6 golün 4'ü son 2 maç. Yamal bu turnuvada kayıp. Evet, Yamal'an biri çıkıp çöp diyor mu demiyordur bence ya. Vallahi demiyordur. Ve çöp bu arada. Turnuvada çöp. Ama Inter'le final oynadıkları falan o dönemlere gelirsen, yarı final oynadıkları döneme falan gelirsen, Inter'le yarı final doğru. O sezon Şampiyonlar Ligi sezonunda döktürüyordu ya Yamal. Salih, sponsor bulursan bizi de götürecek misin maçlara? Sponsor bulursam valla benim şu an tek bulacağım sponsor Esport Plus üyeliğini bedavaya almaktır. Belki de sizlere de birkaç bedava vermektir. Bu abone sayısına öyle bir şey vermezler. Sizleri götürürüz tabii ki de. Adam bana diyecek ki kardeşim seni yılda işte 10 kere İspanya'ya maça götürüyorum. Al şu 5 tane de bilet takipçilerine ver derse tabii ki de sizlerin hakkıdır arkadaşlar. Sizlerin bu bu kanalın başarısında illaki paylarınız olacaktır. Siz olmasanız dediğim gibi biz yokuz. Ben yokum yani. Siz iyi ki varsınız o yüzden. Canımsınız. Şükran ablam hoş geldin. İleride diyoruz ama. İleride tabii ki de. Neden olmasın? Bellingham tam bir 6 numara aslında. Real'de 6 oynasa çok iyi olurdu. Onun içinde, Real içinde. Ya 6 ya forvet. Ben öyle diyorum artık yani. Yamal'a balon demiyorlar. Halbuki kötü oynuyor. Evet. Mikail Bey, ondan bahsediyorum yani. Garip. Yemin ediyorum şu turnuvada Arda Yamal'dan daha iyi performans göstermiştir. Bak 3 maç Arda ve 3 maçın ikisinde kötü oynamıştır Arda.
Kral Arda rekabete alışık, her türlü ilk 11 kapar. Ben de ondan bahsediyorum. Serafettin Ho yazmış ismini de. Benim gibi yapmış Salettin neyse artık. Arda yedek başlayabilir mesela, anladınız mı? Bu sezon başında yıkılabiliriz ama bir Arda Kadabra yapar. Bir spektaküler yapar orada. Dediğim, hep bunu söylüyorum. Hep de söyleyeceğim. Bir Arda Kadabra, bir spektaküler yapar orada. Ondan sonra ilk 11'e bakarsınız. Tchouaméni yedek kalmış. Bir bakmışız Bernardo Silva PAF takımı. PAF takım kalmadı tabii. E, Kadro dışı kalmış mesela. Öyle bir şeyler yapar mı? Yapar Arda. Zabıta sağ kanatta oynasın, gol de atıyor. Arda 10 olsun. Ama Bellingham'a 10 yapacaklar işte. Keşke sağ oynatsa, sol oynatsalar Bellingham, ama 10 yapacak. Mourinho deliriyormuş onunla çalışmak için. Yamal'dan iyi oynadın ne? Bu arkadaşı hatırladım. Bu Rauf arkadaşımız bana hakaret ediyordu yorumlarda, bu arkadaş. O yüzden dediği hiçbir şeyi ben önemsemiyorum. Sizlere bırakıyorum bu arkadaşı. Engellemiyorum da bunu. Burada dursun. Azerbaycanlı bir arkadaşımız sanırım. Bana hakaret ediyordu yorumlarda bu arkadaş. Bakalım yazsın bir şeyler. Kelebek kalsın, kadro dışı. Kelebek kalmaz, sözleşme uzatıyorlar. FIFA 2030 Dünya Kupası'nı 64 takımlı yapmayı düşünüyor ve bu arkadaşımız Arda Güler düşmanı arkadaşlar. Rauf var ya, hatta Arda Güler değil, Türk düşmanı olduğunu düşünüyorum bu arkadaşımızın. Yorumlarına denk geldiniz mi bilmiyorum. Bayağı böyle saydırıyor bu arkadaşımız. Bir de Azerbaycanlı olacak mesela. Bu mesela Türk düşmanı bu adam. Sövsün ya, yok sıkıntı yok, sövsün. Zaten bir sürü o Türk düşmanlarını, Arda düşmanlarını görüyorsunuzdur yorumlarda. Onlardan bir tanesi mesela. O yüzden işte arkadaşlar. FIFA 2030 Dünya Kupası'nı 64 takımlı yapmayı düşünüyor. The Athletic. Banlamayacağım arkadaşlar. Takılsın orada ya. Kendisine bir yer edinsin orada. Dünyada kendisine bir yer edinsin ilk önce bence. Nerede Türk düşmanlığı? Vallahi yaptığın yorumlara kendin bir dönüp bak istersen. Nerede olduğunu görürsün. Azerbaycanlı olmayabilir. Azerbaycanlı diye düşündüm ya. Çünkü yazıları da öyle. Fenerbahçe Mason Greenwood'un İstanbul'da kalacağı evi hazırladı arkadaşlar. Oyuncunun en geç yarın İstanbul'da olması bekleniliyor. Sizce arkadaşlar Fenerbahçe'ye katkı sağlar mı bu oyuncu? Ne dersiniz? Olur mu? Kanka onun yerine ben özür diliyorum senden. Aldırma kardeşim. Ya abi, birisini eleştirebilirsiniz. Tabii ki de oğlum, Arda'yı tabii ki de eleştireceksiniz ya. Sevmeyebilirsiniz. Ama bunu saygı çerçevesi içerisinde yapmak zorundasınız. Bir şey dediğiniz anda bir şey dediğiniz anda arkadaşlar, yani küfür, hakaret ettiğiniz anda orada bende saygı kalmaz. Böyle 5 mislisini sana yazarım. Çekinmem de yazarım yani. Benim orada böyle bir küfürümü falan görürseniz de bana hiç şey yapmayın arkadaşlar. Orada artık benim Türklük damarlarım ortaya çıkıyor. Biri size hakaret ettiği zaman ona saygı duyamazsınız. Selam Salih'cim, sana geliyorum, Antalya'ya geliyorum. Gel abi. Malatyalı abim gel. Rauf ne galet görürsen gene. İBGSM'ye bak ya. Mason Greenwood 2 ayağında kullanıyor değil mi? Vallahi biliyorum yani, Greenwood çok iyi, bu sezonu çok iyi geçti. Greenwood'un hatta baksak mı ya? Ya da dur, en son bakacağım. Mason Greenwood'un şeyine bir bakarız. Trossard'a da bir bakarız, Beşiktaşlı kardeşler için, dostlar için. Bakalım. Oyuncunun en geç yarın İstanbul'da olması bekleniliyor. Ya abi, katkı sağlar mı? 40 milyon almış herhalde Fener'de mi? 40 milyon almış diye biliyorum ben. 40 milyon almış. Ve oyuncu bence gayet iyi arkadaşlar. Böyle isimlerin olması güzel. Sadece oyuncunun tek bir eksi yönü var. O yaşadığı o dava, biliyorsunuz. Onun dışında oyuncunun ben katkı sağlayacağını düşünüyorum Fenerbahçe'ye. Galatasaray'ın işi zor. Galatasaraylı yöneticiler yatıyor arkadaşlar. Birazcık takip etme fırsatı buldum. Dünden bugünden falan birazcık izledim.
Türk futbolundan da birazcık kopmayayım dedim ama bizim futbol biliyorsunuz karışık. O yüzden ben takip etmiyorum biliyorsunuz. Ben Galatasaraylı olduğumu da biliyorsunuzdur. Galatasaray'ın şampiyon olduğu gün ben burada Arda Güler yayını yapıyordum mesela. Yani o kadar uzağım yani futbola, o Türk futboluna. Bizim lige, Türk futboluna değil de bizim lige uzağım yani. Tek vuruşları çok iyi ve çok teknik ya hocam, oyuncu. Hocam He Talks Greenwood için uçak yayını açmayacak. Evet, o olaydan sonra sanırım. Tweetleri de çok iğrenç. İkiyüzlülük değil de ne? Durumu için ama kendisi Icardi hayranı. Ayrıca eski tweetleri de çok iğrenç. Bu ikiyüzlü. Onu bilemem hocam valla. Onu ona sorun. Bana sormayın. Nico Williams. Evet, Nico Williams bir önceki turnuva çok iyiydi. Nico Williams bitmiş arkadaşlar. Bakarsın, görüşebiliriz. Vallahi hocam Instagram'dan bana yaz. Trendeyim. Nürnberg'den havalimanı, uçak, Antalya, araç kiralama. Önce bir safari. Son hafta Side, Antalya. Vallahi Malatyalı hocam iyi geziyorsun ha. Vallahi iyi geziyorsun. Bizi de gezdirirsin bir gün. Bizi de bir gezdirirsin. Valverde Galatasaray söylensi yok hocam, kalıyor Valverde. Söyledim haberi en başta. Mourinho kalacak kesinlikle. Ya Mourinho'nun ağzından. Galatasaray tatilde, evet. Maalesef tatilde, maalesef diyeyim. Yani abi Galatasaraylıyım abi. Ama takip etmiyorum. Dediğim gibi Galatasaray şampiyonunu da kutlamadım bile. Arda Güler yayını, Real Madrid yayını yaptım o gün. Greenwood'un o olaylar olmasa bugün 100 milyon eurodan aşağı olmazdı diyor piyasası. Fener için piyango niteliğinde transfer. Evet, olabilir. Yani ben diyorum iyi bir oyuncu. Thiago Peterc'in ideal oyuncu kadrosu şu şekilde oluşturmuş. Kadrosunu şu şekilde oluşturuyor. Sağ ayaklı oyuncu kim alırdın? Ronaldo. Cristiano olan. Sol ayak Messi. Top sürme Modric. Yine top sürme dribbling. Rodrigo. Hava hakimiyeti, kafa topları Ramos. Güç Bellingham. Oyun görüşü Arda Güler. Bugün videomda da söyledim, bunu gösterdim. Abi işte oyun görüşü ya, bak yok arkadaşlar, yok hiçbir yerde yok. Yok. Malatyalı hocam. Antalyaspor'u tutmuyor musun? Ben Antalyalı değilim arkadaşlar. Ben Ankaralıyım. Ama 2002'den beri buradayım. Antalyaspor'u tutuyor muyum? Küme düşmesin istedim ama küme düştü. Hayatımda 2002'den beri Antalya'dayım. Bir kez maçına gittim. O da Beşiktaş Antalya maçıydı. İkisini de tutmuyordum mesela. Yani niye gittim? Eniştem götürdüydü. Ondan gittim. Çankırı benim doğum yerim. Anne babanın doğum yeri. Ben Ankara'da doğdum. Öyle. Salih, benim Sivaslı olduğumu söyler misin babuş? Bir adet Yusuf Sivaslı arkadaşlar. Saygısızlık etmiş bu çocuk. Oyun görüş olarak Arda Güler diyor. Liderlik Carval. Yani ne alakası var şimdi liderlik Carval? Liderlik yine Ramos dersin. Yine Ronaldo dersin buna. Atma bu kadar. Aura Mbappe. Kylian diktatör. Kylian diktatör. Abi zaralıyım. Ben de zaralıyım. Bir tane zaralıyım. Antalya Bülent Korkmaz gelmiş. Gelmiş mi? En son Emre Belezoğlu'nu hatırlıyordum ben. Zaralı var mı? CR7. Abi Aura'ya Mbappe demiş ya. Neyse, devam edelim. Harry Kane, Jude Bellingham en çok ihtiyacımız olduğu anda yine sorumluluk aldı. Tüm kredi ona gidiyor diyor. Evet. Evet. Jude Bellingham yok. İyileşme sürecinde, yani iyileşme dediğim kasları toparlama, işte vücudunun yenilenme sürecine girmiş. Hemen oksijen takviyesi yapılmış arkadaşlar. Sağlıkla cebelleşen bir zabıta görevlisi görüyorum orada. Norveç İngiltere maçındaki eski efsaneler, hemen şöyle bir sayayım ben arkadaşlar. Ashley Cole, Pepe, Christian Vieri, Materazzi, Roberto Carlos, Ronaldo Nazario, Del Piero. Şu arkadaş kim bilemedim ya. Şu ikinci sıradakini bilen var mı arkadaşlar? Şuradakini. Köyüm güzel değil. Bir tane ben. Bir de şuraya bakayım. Burada kim var? La bu kimdi? Kafu değildir lan bu. Kafu olamaz. Bu kimdi lan, dur. Neyse, Kaka, Radamel Falcao, Joan Arne Riise, Haaland'ın babası, Haaland'ın dedesi değil tabii ki de. Oğlum şu kimdi lan?
Kankam şu kimdi? Ne olur. Çok takılırım ben buna. Soldaki arkadaş kim? Hani Trump. Lütfen bırakın şimdi Sivas'ı. Sivas'ı bırakın. John Arne Reis, evet. Arkadaşlar şu arkadaşı bak, siyah olan, kara olan arkadaş. Ya görün, yalvarırım görün ya. Lan kimdi ya? Jülit olabilir mi lan? Jülit mi acaba? Kafu değildir ya. Öyle kafu olmaz olsun. Sol değil. Fener Başkanı'na hayır. Bir ne alaka ya. Dur indirip ekrana veriyorum ya, dur. Dur, yalvarırım bu adamı bulun bana. ChatGPT'ye sordurun, bir şey yapın. Ben şimdi yayındayım, soramıyorum. Abi şu soldaki arkadaşı bana söyleyebilir misiniz? Şu en soldaki siyah olan. Kafu gibi. Kafu değil ya, böyle kafu olamaz. Ben kafu ya da şey cilit dedim ama. Oğlum kafu kahve demekmiş lan. Pele mi? Oğlum Pele öldü öldü. İptal Pele. Abi kafu değildir ya. Oğlum kafu mu gerçekten? İlk kafu dedim ama. Abi bu kafu bitmiş ya, bu arada gerçekten kafu bitmiş ya, söyleyeyim onu. Eğer kafuysa. Abi cilit olabilir mi ya? Abi Rooney'e benziyor. Tunağan hangi Tunağan? Empili olabilir. Neyse buna çok takıldım ya. Ben öyle uyuyamıyorum öyle bulamayınca. Güney Afrikalı kafuyu yemişler. Jordan Anderson'dan Jude Bellingham'a Instagram gönderisinde. Ne adam ama. Ne adam kanka, aynen. Ya ne adam. Ne adam ya. Oğlum nasıl bu kadar yükseldi ya. Kafu Salih kafuymuş ya. Wilford'tur kafumuz. Clarence Seedorf'un orta sahadan attığı şutum ben. Üf, eskilerden. Google Lens resim çek. Tappingham. Kolunu kıran adam değil mi bu Jordan Anderson? Evet. Abi eskiden senin FIFA yayınlarını izlerdim. Hatta yorum yazardım ben, Tunağan. Hoş geldin Tunağan. Sen o zaman eskilerdensin. Bizim kapanan Saadettin Yok kanalından gelmiş. Hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Artık buradayız ha. Takiptesin sen de o zaman. Lan ne FIFA oynardık orada ya. Sümük gibi yapıştı bu adam, Real Madrid diyor. Ben mi? O nasıl bir vuruştu? Evet, inanılmaz goldü. Seedorf'un golünü bilenler var mı? Orta sahadan Real Madrid formasıyla atmıştı değil mi onu? Son dakika Real Madrid Vinicius Junior'ın sözleşmesini yakında yenileyeceğinden şimdi kesin olarak herkes emin diyor arkadaşlar. Marca gazetesi yazıyor. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bir de like atalım dostlar. Hep söylüyoruz ama kızıyorsunuz bana. Sonradan izleyenler kızıyor. Kızmayın. Bu bir canlı yayın. Biz burada sohbet ediyoruz arkadaşlarla. Like da istiyoruz. Wilford kim ya? Wild değildir o. Abi haberleri bırak, sohbet edelim. Abi haberleri bitireyim, ondan sonra edelim birazcık. Sonra gidelim. Şöyle ben hızlıca okuyayım hemen. Siz de benimle beraber yorumlayın ki şöyle tatlı geçsin burası ya. Son dakika al işte, bak al. Real Madrid İngiltere veya Fransa Dünya Kupası'nı kazanırsa Jude Bellingham veya Kylian Mbappe'nin altın topu kazanacağına inanıyor. Bunu Eurolar nedeniyle Rodri'nin 2024'te Vinicius Junior'ın önünde kazanmasıyla ilişkilendiriyorlar. Alacağım. Abi Bellingham ve Ballon d'Or. Bellingham Ballon d'Or'u alsın. Bak burada söz veriyorum. Orijinal Jude Bellingham forması alacağım. Bir tane kendime, bir tane de size hediye edeceğim. Yakmak için ha. Yakar mısınız bilmiyorum. Baba. Yaza yaz diyoruz. Asıl kazanacak, Dünya Kupası yetiyorsa zabıtanın bu istatistiği yok ki. Bütün sezon yatıp 5 maç iyi oynadı diye Ballon d'Or mu alacak? İşte yaparlar mı yaparlar. Cafu abi yaşlanmış. Cafu zaten gençken de yaşlıydı. Ancelotti 20 milyon alıyor. Keşke ben de alsam. Bu Arda ile Bellingham fotoğrafı gerçek mi? Değildir hocam. Şu kapaktakini mi diyorsun? Yok, onları ben tasarlıyorum ya. Abi niye kapandı? Niye kapandı o? Niye kapanmıştı? Tribünden Arda Güler videoları atıyordum. Tribün çekimi, insanların çektiği işte gollerini falan paylaşıyordum. O yüzden tekrarlanan içerik diye kapattı kanalımızı. Forma işine girmiyordun hocam. Bu olayda forma işine girerim. Eğer Bellingham bu sene Ballon d'Or'u alsın,
ya da önümüzdeki sezon bir tane kendim yayınlarda giyeceğim bir Bellingham forması orijinal, bir tane de size. Haaland olmalı. Son dakika Tchouaméni İspanya'ya karşı ilk 11'de dönecek. Manu, Kone yedek kalacak arkadaşlar. O da sakatlanmıştı. Geri dönüyor Tchouaméni. Lan Tchouaméni gitmedin ya. Jude Bellingham ve Nico Paz FIFA Dünya Kupası yarı finallerinde. Ya kardeşim sana niye fotoğraf falan çektiriyorlar? Seni kadroya almıyorlar ki. Niye oradasın sen mesela? Oğlum, bu da final, yarı final ve finalde oynanacak top arkadaşlar. Dünya Kupası'nın yeni şeyi. Son yarı final ve finalin topu. Değişti buradan sonra artık toplar. Balon dudaklım ya. Roy Keane, Jude Bellingham'ın maç sonrası röportajları hakkında sonunda yine gergindi ve ben bunu beğendim. Gary Neville, ben de bunu beğendim. Tamam. Vinicius Junior Instagram'daki profil resmini değiştirdi. Kardeşim çok yakışıklı çıkmışsın gerçekten. Seviyoruz. Vallahi inanılmaz evet bu güzel çıkmış ya. Çok iyi çıkmış. Keşke ben de böyle yakışıklı olabilsem. Yok yok gerçekten değiştirmiş. Ve Real Madrid'in sayfası paylaşıyor. En önemli sayfalarından birisi. Fransız mı var mı chatte? Yok. Ben değilim. Genç Jude Bellingham. Genç zabıta. Nereden geldin? Nereden geldin buralara ya? Valdebebas sezon öncesi hazırlıklarına hazır. Real Madrid'de bir video paylaştı. Yeni formalar, yeni işte yeni çizgiler çekiliyor. Antrenman tesisleri Valdebebas Real Madrid'in biliyorsunuz. Orada güzel şeyler dönüyor arkadaşlar. Güzel bir hazırlık var yeni sezona. Arda'mız orada. Oğlum harbiden çok konforlu bir yer ya. Çok güzel. Abi müsait oldukça tabii ki de artık seni izlerim. Teşekkürler Spider Tunağan. Ne yapıyor? Seyyar mı yakalıyor? Abi seni çok seviyorum. Çok samimi birisin. Seviyorsun. Gizli bilgiler teşekkürlerim. Uzun zamandır bizi izlediğini görüyorum. Hep buralardasın. Sağ olasın, var olasın. Yarın başlıyor herhalde sezon. Evet, pazartesi günü başlıyor arkadaşlar. Arda 17'si gibi gelecekmiş. 4 gün sonraya buraya Bellingham fotoğrafı eklenecek. Bilen var mı? Bu fotoğrafların anlamı ne demek? Bilen var mı? Çabuk, acil. Hemen yazın. Hemen yazın. Bu fotoğrafların anlamını bilen var mı? Bu fotoğrafların ortak yönü ne? Neden var bu fotoğraflar? Ortak yönü. Hepsinin tek bir ortak yönü var. Anladılar. İşte Ahmet. Ekran süreni azaltıyorsun Ahmet hocam. Ekran süreni azalt. Benim kadar olma. Çünkü ben haber baktığım için sürekli ekran süresi uçuk bende. Ekran sürem bir günde 25 saat olabilir benim. Üçü de yenilmiş. Yenilmiş değil. Boştalar değil. Şey söyledi. Ahmet Bey söyledi. Anladılar. Messi diyen de evet aynı şekilde. Belediyede çalış. Mısır Belediyesi, Hollanda Belediyesi, İsviçre Belediyesi. İyi yayınlar. Malatyalı hocam bana Instagram'dan ulaş. Hediye fikirleri hocam sen de bana Instagram'dan ulaş. Sözleşmeleri bitmiş. Hayır, hayır. Maçlarda kırmızı kart yiyorlar ya da kırmızı kart oluyor ya da hakem kararlarından sonra evet büyük evet tamam şimdi net ben de netim. Messi maçlarında, Arjantin maçlarında hakem kararlarını anladıkları anda. Yani hakemlerin Messi'ye yardım ettiğini gördüklerinde ve buraya Bellingham'ı da ekleyin yazmışlar. Ama bu üçü bu Dünya Kupası'nda bitikti. Evet öyleydi. Kırmızı kart gülmesi evet. Messi mağdurları diyelim. Aynen öyle evet Şükran abla daha doğrusu Messi mağdurları. Thierry Henry. Birçok büyük oyuncu Dünya Kupası'nı kazanamadı. Bu durum onların mirasını tanımlamaz. Ronaldo için en iyisini diliyorum. Henry diyor bunu. Umarım 1000 gol barajını geçebilir. Özellikle futbolla yaşama ve futbolu soluma şekliyle birçok çocuğa ilham verdi. O tüm oyuncular için bir örnektir. Ronaldo Dünya Kupası'nı kazanamadığı için kötü bir futbolcu diyebilir misiniz? Diyemezsiniz bence. Messi'ye sürüklenen çocuklar. Maradona varken seviyordum ama artık mide bulandırıyor. Arjantin mi?
Evet Özkan hocam buradaysa onu dedi. Evet Özkan hocam burada. Bırak translate'i devir yapay zeka devri artık değişikliğe ayak uydur. Ben mi? Sahipçim seviliyorsun. Malatyalı hocam sen de. Almanya'dan ne geliyor bize? Tabii ki de selam geliyor. Ne gelecek? Bence Ronaldo insan. Abi bence denildiği kadar kollanmıyor Messi ya. Messi değil Arjantin biraz yani. Ronaldo'nun rakipleri Hırvatistan, İspanya, Messi'nin rakipleri Yeşilburun Adaları, Mısır, İsviçre. Aynen öyle. Ronaldo'nun asıl rakibi kendi milli takım içindeki takım arkadaşları. Henry sol kanat mıydı? Sol kanattı. Vini gibi yoksa klasik santrafor muydu? Sol kanattı hocam. Sol kanat forvet Vini gibi ve ayak içi plasesiyle tanınır zaten bilirsiniz Thierry Henry. Ayak içi meşhurdur. Sağa çekip vurduğu zaman gol yani %90 gol. Dünya Kupası Ronaldo kazanamadığı için kötü bir kupa. Bir ama birle değil mi? İspanya Başbakanı dur lan bunun ismini öğrenelim. İspanya Başbakanı Mariano Rajoy. Rajoy diye okunur değil mi? Evet. Rajoy denmez buna. Mariano Rajoy. Hocam bizi bir İspanya aldır ya. Fransa Fransa üst düzey bir kadroya sahip ama kadrolarında Fransız oyuncu yok. İronik. İspanya'daki Fransız Büyükelçiliği, Fransa milli takımındaki tüm oyuncular Fransızdır. 26 oyuncudan 23'ü Fransa'da doğmuştur. Yurt dışında doğan 3 oyuncu da Fransızdır diyor. İspanya'daki Fransız Büyükelçiliği diyor bunu. Evet geçen İbo'yla bir yine Joga Bonito yapıyorlardı orada. Bir hareket kapışması Henry abi klas kalıcıdır diyoruz işte. Mesela ben yaşlansam yetişkin bezi bile takıyor olsam o hareketleri yaparım herhalde. Yapabilir miyim ya bilmiyorum. Arda ayak içi plase yapmasın ne olur top 3 eksi 3x ile yapma hocam. Yapma. Evet adam mısın Neves sen? Adam mısın lan sen? Cristiano'nun bizim için, milli takımımız için ve futbol dünyası için yaptıklarını biliyoruz. Ama şu anda o bizden farklı değil. O sadece yardım etmek için burada olan başka bir oyuncu. Diğerlerinden farklı değil. Ya sen kimsin lan? Julian Alvarez. Oğlum ne gol attı dün ya. Oğlum ne gol attı dün delireceğim ya. Messi'nin Dünya Kupası'nı bak Alvarez nasıl açıklama yapıyor? Öyle bir golden sonra açıklama yapıyor. Bu gol falan atmış olsaydı yani inanılmaz bir gol atsaydı Ronaldo kimdir kardeş falan diye açıklama yapabilirdi şu çocuk. Messi'nin Dünya Kupası'nı tekrar kazanmasını sağlamak için her şeyi yapacağız diyor. Her maç onun için bir savaş diyor. Vallahi böyle. Vozinha da var. Olise Yamal'dan iyi. Şu an iyi evet. İsviçre, İsviçre Teknik Direktörü Murat Yakin. Bugün Arjantin'den çok daha iyiydik. Futbol bugün kazanmadı. Tam bir tüccarı gibi duruyor ya. Gerçekten. Leo Messi İngiltere ile karşılaşmak özel olacak. İngiltere'ye karşı ilk kez oynayacağım. Onlar için onlar için neredeyse herkesle oynadım. Onlar hariç neredeyse herkesle oynadım. Onlar harika bir takım. Bir futbol devi. Böyle rakiplerle karşılaşmak her zaman heyecan verici. Ama abi tip öyle değil mi bak hani. Bak bir daha sadece bir tane yapacağım orayı. İngiltere ile karşılaşmak özel olacak. Yani hakemi çağırıyor orada bak. Köksal babadır o ya. Köksal babadır o. Vallahi. Onlar harika bir takım. Bir futbol devi. Böyle rakiplerle karşılaşmak her zaman heyecan verici olur diyor. Fenerbahçe'nin yeni 10'u. Marco Asensio arkadaşlar ne diyorsunuz? Aman gain Taksim. Aman gain Taksim. Arkadaşlar bu Asensio mudur ya? Oğlum ensesi ne kadar kalın bu? Kendi işini kendisi görmüş demek ki bizim gibi. Kendi işini kendi görenin ensesi kalın olurmuş yeğen. Sevmedim gitti Messi'yi. Kilo almış evet. Bayır domuzu gibi olmuş. Arkadan göründüğü o. Messi ortaya bir oyun koyuyor. Kalite gösteriyor. Onun için koşulur. Savaşılır. Ronaldo içeriye kesilen ortaları tutamıyor. Niye bu kadar oynasın ki uğruna? Ama saygı ya. Saygı da duyulabilir Ronaldo'ya. Ozan Tufan olmasın o bayırdım. Baba ama çok klas oyuncu ya Asensio'da. Erling Haaland.
Alexander Sherlock'u Instagram'da takip etmeyi bıraktı. Şu pozisyondan sonra mı oldu bu peki? Oğlum burada niye atmadı ve niye vurmadı ya? Ense önemli. Evet. Evet. Asensio dün iyiydi. Hazırlık maçında izlemedim vallahi ya. Kaya Çilingiroğlu. 1976 senesinde babam ve Alişen temsil ediyordu Türkiye'yi. Alişen dediğin adam 7 tane lisan biliyordu. Lisan konuşuyordu. Dil biliyordu diyor yani. Şimdiki federasyon başkanı Türkçe açıklama yapamıyor ya. Demiş. Alvaro Carreras sezona hazırlık maçları öncesi antrenman yapıyor. Ya bu nasıl bir çeviri ya? Hazırlık maçlarından önce daha sezon başlamadan idmanlara başlamış oyuncu arkadaşlar. Şöyle tesislerde idman yapmak vardı ya. Sert olmuş. Salih dükkana gelen ablalar, teyzeler beni evlendirmeye çalışıyor. Birini bulmuşlar. Ne güzel bir dükkan. Ben de oraya gelmek istiyorum. Beni de evlendirsinler ya. Desene bir tane abi var. İyi bir abi falan. Çok yakışıklı olmasa da yakışıklı olmayan e, yayıncı, yakışıklı olamayan, yakışıklı kestaneci miydi neydi, mısırcı mıydı? Yakışıklı olamayan K tatlıcısı. Charlotte harbi aptallık etti. Hocam ben Kayra Kayra hoş geldin. Fenasal haber. Galatasaray Beşiktaş 16-12. Messi 38 yaşında, Ronaldo 41 yaşında, Messi'yi 41. Messi'yi 41 nasıl olacak bilemeyiz. Evet. Kanka kim derlerse Mikel Merino derim. Fotoya gerek kalmıyor. Ya abi Merino değiliz ya. Merino muyuz? Kimmiş yakışıklı sensin hocam. Sivas'a mı gideceksin Salih? Sivas'ta mıymış? Ha pardon sen Sivas'taydın değil mi? Yok kankam kalsın. Bekar kalayım. Salih Arda sağ kanatta Yamal'ın oynayacağı gibi bence Yamal'dan iyi oynar. Yeter ki Amerika'da yaptığı gibi de dribbling yapsın. Evet. İnanılmazdı Amerika maçında. Ne oluyor dedik. Eski Arda geldi dedik. Ayağı Yamal'dan temiz kesme atışları garanti veriyorum. Çok başarılı olur. Zaten Salih like attın mı yayına? Ben mi? Ben atamıyorum. Ben yayın bittikten sonra atıyorum. İstanbul Tuzla. Yakışıklı yayıncı trendi başlatıyoruz. Yakışıksız yayıncı. Yakışıksız. Sivas'ta güzel kızlar var hem de çok edepliler. Edep sen ne güzel şeysin. Manuel Akanji kariyerim boyunca biz edepli istemiyoruz. Biz istiyoruz diyen vardı ya. O geldi aklıma. Mbappe şut. Olise, Endrick, Arda, Tchouaméni, Valverde şu alt topçuyu 3 tane hoca şu şekilde oynatamadınız. Bu futbol teknik adamlarını çok mu abartıyoruz acaba? Ben düz bir adam olarak bunu görebiliyorum. Oğuz Bey hepimiz aynı görüşteyiz. Hepimiz aynı düşünüyoruz. Yok yapamıyorlar. Hepsi. Trent'in işi bitti mi? Bitmiştir büyük ihtimalle hocam. Manuel Akanji, o Fenerbahçe'ye gelen bu muydu? Manuel Akanji kariyerim boyunca hiç bu kadar adaletsizce bir maçta oynamamıştım. Hakem açısından tek taraflı bir maçtı. Bütün kararları Arjantin lehine verdi. Bir tane defans geldiydi Fener'e. Buna benziyordu. Buna benzeyen bir şey. Bir tane var köyde beni beğenmiyor. Ake. Ha, Nathan Ake doğru. Ümidi kesmeyin evlilik için Zikri bile evlendi. Hayırlı olsun bu arada Zikri abiye. Bir ömür boyu mutluluk diliyoruz. Salih abi etme ne demek? Yakışıksız. Nasıl yani? Ha, evet ben. Şimdi bu ortamlara evet Bünyamin'i banlıyoruz. Şimdi bu ortamlara ne Akancı var ya. Evet yapıldı bu espri yapıldı. Evet evet yapıldı. Kulakları kanatıldı burada insanların. Konate Lamine Yamal'ın söyledikleri hakkında. Kimse karşısında korkuya kapılmamalıyız. İstediğini söyleyebilir. Biz maça mümkün olan en iyi şekilde hazırlanıyoruz. Önemli olan yarışmaya başladığımız tevazu ve alçak gönüllülüğü korumak. Ve özellikle böyle bir dönemde bu tür tuzaklara düşmemek diyor Konate arkadaşlar. Bu şekilde konuşmuş. Cristiano Romero İngiltere'ye karşı canımızı vereceğiz. Hmm. Finale tekrar ulaşmak için sahamızda hayatlarımızı bırakacağız. İnşallah altınıza bırakmazsınız. Hayatınızı bırakacağım derken hakem bir yardım etmezse bittiniz siz. İyice gözden düştü artık. Trent o kornerde topu Arda'ya paslamalıydı. İyice evet tabii tabii. Bitti o kornerden sonra sildik onu.
İspanya Arjantin Barça Fanis dediği. İnşallah izlemiyordur burayı. Kim o? Yan dükkandaki Cansu'yu beğeniyorum. Mazlum mazlum bakışını. Ya oğlum burası itiraf sayfası mı ya? Yusuf sen de kıza açılamadın gitti. Ya Yusuf sallıyor. Her gün birine aşık oluyor Yusuf. Evet şöyle devam edelim arkadaşlar. Erling Haaland İngiltere ve Real Madrid ona sahip oldukları için çok şanslı. Herkes Jude Bellingham'ı takımında görmek ister. O dünyanın en iyi oyuncularından birisi. Lütfen Manchester City'ye alın Haaland. Birlikte oynayın ne olur. Alıverin onu. Onu şey yaptır onu aldır onu. Soru bu adam bakışta beni bitiriyor ya. Soru neden Messi ile tartıştınız? Mısır yardımcı antrenörü İbrahim Aslan. Bak aynı bakışı yapıyorum. Tahrik etti. Tahrik etti. Gonzalo Garcia Mallorca kulübünün merkezinde antrenman yapıyormuş arkadaşlar. Niye Real Madrid'de yapmıyor bunu Mallorca'da yapıyor? Ya bu çocuk ya gerçekten futbolcu olacak ya da çok kötü bir şey olacak. Ya bu çocuktan hiçbir şey olmayacak büyük ihtimal. Trent'e ne oldu? Allah abla şöyle bir paylaşım yapmış. Sadece o var. Trent'le ilgili tek haber bu. Haaland'a da bir ince bilenmeye başladım aynen. Bu. Trent'ten Instagram paylaşısı yaz bitti. Gidici gidici. Ben çete daldım Salih'i unuttum. Vay be. Özkan hocam çok değişti ya. Valla. Güç zehirlenmesi yaşadı Özkan hocam. Ertan Süzgün Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu için Al Hilal'den 30+5 milyon euro değerindeki bir teklif aldı. Fenerbahçe 40-45 milyon euro istiyor. Ne diyorsunuz bu habere? İngiliz Yahudi'ye karşı mı Trump'ın gözleri yaşlı? Trendlere girememiş. Benim gibi. Ben de trendlere giremedim. Trendlere girememiş. Sörlot'un pası vermemesi peki? O pas hakkında evet. Gitsin kariyerini bitirsin. Abi Gonzalo Garcia ya futbolcu olur ya da freestyler gibi bir şey olur. Freestylerci olamaz ya. Freestyle yapamaz. Bünyamin güzel Bünyamin güzel espri. Kerem gitsin Arabistan'a. Parasına baksın abi. Abi bu kadar para peşinde koşmayalım ya. Ama gitsin. Gidebilir. Abi bu haberi niye aldım? Vallahi haber için almadım. Üstündeki şeye bayıldım ya. Ben bu aralar kıyafete, tişörte çok taktım ya kafayı. Psikolojim bozuldu herhalde. Çünkü psikolojisi bozulunca aynı böyle saçımızı kestiririz, spora başlarız, üst baş alırız bir şey olur ya ona döndü benim. Psikoloji çöktü. Baba güzelmiş ya üstündeki. Davinson Sanchez'cim bir tane hediye gönderirsen sevinirim. Davinson Sanchez'in ayrılık ihtimali var. Ali Naci Gökçük. Como'nun 2 gün önce yaptığı 20 artı bonuslar içeren teklif saniyesinde reddedildi. 20 milyon euro artı bonuslar içeriyor. Teklif reddedilmiş. Gitti gidiyor logosu gibi. Zayıflamışsın. Özledim be sahi. Ben Arsa neredesin? Zayıflamışsın karakter olarak. Askerde yaptığımız tek espriydi ya. Vallahi çok kötü askerlik. Kanka şimdi iş erken biten koğuşa giriyor. Gelen oluyor. Kanka zayıflamışsın. Vallahi ama karakter olarak. 20'de ayıp evet. Senin Adidas'a benziyor. Benim Adidas bundan daha iyi. Maaşı bağladık Adidas'a orada. Demek yokmuş gitme ihtimali. Ben beğenmedim Salih. Evet beğenemeyebilirsiniz Şükran ablacığım. Zevkler ve renkler. Ben de bu pozu beğenmedim mesela. Dünya Kupası'nın ardından Kenan Yıldız ve Can Uzun dinlenmek için İspanya'daki bir villaya gitti. Ya o kadar İspanyolcam o kadar gelişti ki Villa diyesim geliyor. Villa. Ee, İspanya'daki bir Villa'ya gittiler. David Villa. Hani o kadar İspanya... Bu kimin ayağı bir saniye? Bu ayaklar ne kardeşim ya? Oğlum Kenan yok burada. Metecan Kambur. Can Uzun. Alman bir arkadaş bu. Kenan olamaz herhalde bu. Bu kim bilmiyorum. Kenan ne olmadı? Kenan mı çekiyor fotoğraf acaba? Bravo bizim sucuklar. O Kenan. Allah Allah. ¿Cómo estás? Muchas gracias. Abi Haaland gelen ya da önümüzdeki sezon. Evet önümüzdeki sezon Real Madrid'de olabilir. Bale. 2026 Dünya Kupası'nda İngiltere'nin attığı gollerin hiçbiri geçen sezon Premier Lig'de oynayan bir oyuncudan gelmedi. Sadece La Liga ve Bundesliga'dan oyuncular gol attı.
6 gol Bellingham, 6 gol Kane, bir gol de Rashford atmış. İngiltere'nin en iyi oyuncusu Charlotte diyorlar. Olabilir. O atmadığı pastan sonra olabilir. Erling Haaland, Norveç'i dünya futbol haritasına yeniden yerleştirdik. Bunun Norveç'teki gençlere dünyanın en büyük sahnesinde Norveç formasıyla oynamanın mümkün olduğuna dair bir motivasyon vermesini umuyorum diyor Haaland. Chat, düğünüme geleceksin mi? Yok. Fabrizio Romano, Jose Mourinho ve Jude Bellingham bu sezon başlangıcıyla birlikte çalışmaya başlamak için sabırsızlanıyorlar. Kudurmuşlar abi. Ee, tamam. Ferran Torres şu anda Barcelona ile sözleşmesini yenilemeyi düşünmüyormuş arkadaşlar. Galatasaray'ımıza hayırlı olsun o zaman. Fabrizio Romano, Jude Bellingham, Tuchel'in eleştirisi hakkında. Bak burada zabıtalık yapmış biraz. Belki de Haaland, Ødegaard, Nusa ve Charlotte'a karşı o koşullarda oynamanın nasıl bir şey olduğunu bilmiyordur. Tuchel diyor bunu. Bu oynaması kolay bir takım değil. Hani çok iyi oynamadılar falan demiş. Ona deyin ki Haaland'la Ødegaard'la oynamak o kadar da kolay değil. Bunu bilmiyordur o belki diyor. Öyle demiş zabıta. Bir Dünya Kupası'nda aynı kulüpten oyuncular gol rekorunu kırdık. Real Madrid 19 golle bu rekoru kırıyor. Yani Real Madrid'de oynayan oyuncular Dünya Kupası'nda 19 gol attı şimdiye kadar. Ve İspanya milli takımında hiçbir Real Madrid'li oyuncu olmamasına rağmen. Bak bir de Real Madrid'den oyuncu olsaydı orada neler olurdu bilmiyorum. Hakem İngilizleri yener mi? Ağustos-Eylül'de Real fena rekabet var. Ağustos-Eylül Real'de fena rekabet var. Nusa dini film tonlaması. Ah Arda, ah ah ah. O ne oluyor abi? Ha, Dünya Kupası için miydi bu? Kukureya var. Abi sonradan geldi. Kukureya'nın golü yok zaten herhalde. İstanbul uzak yer. Tuhale'de Tuhale'de aba altından jopu göstermiş zabıta. Aba ne? Arda da devam etse iyi olurdu. İşte Dünya Kupası çok önemliydi. Salih, bana katılır mısın? Yamal'ın bir tane kafa golü yok, frikik golü yok. Sadece driplingle oyuncu açıp gol pozisyonu yaratması, yani çok özelliği olan biri değil. Bence Olise daha iyi şu an. Arda ilk 11 oynar umarım, inşallah inşallah inşallah. Çok çalışması lazım. Yani geçen sezon 5 çalıştıysa 7-8 çalışması lazım. Aba kıyafet ha. Evet, şu kadroyu bir oluşturalım arkadaşlar. Şöyle şuraya geçelim. Bir Real Madrid kadrosu yapalım. Sonra da yavaş yavaş olaysız bir şekilde dağılalım buradan. Şöyle ben de geleyim. Evet. Yeni transferlerle beraber nasıl bir ilk 11 yapalım? Abi Vini'yi yedek başlatayım. Bak size şöyle bir kadro yapacağım arkadaşlar. Ya Bellingham'ı bu şeyle falan yedek medek bırakamazsınız. Ee, ya Peter, sen ne yapıyorsun kardeşim? Bir U17'ye falan gider misin şuradan? Vini. Mecbursun Vini. Burada oynamaya alışmak zorundasın. Lan ne oluyor? Ee, buraya başka kim geldiydi lan? Buraya Rüdiger yazalım biz ya. Şimdilik. Baba ne diyorsunuz şu işe? Bernardo yedek. Bu benim kadrom. Ben olsam böyle bir şey denerdim yani sezonun başlangıcında. Mbappe burada çok iyi oynuyor çünkü. Ne diyorsunuz bu kadroya? Rüdiger'in yerine Konate mi? Şöyle mi oynasınlar? Fark etmiyor ya. Ne diyorsunuz? Bence abi iş yapar. Beli 9 olmaz be kank. 9
Vallahi baba 9 olur ya. Çünkü ilk geldiği sezon var ya çok iyi oynadı forvette. Ve Dünya Kupası'nda da bence iyi oynuyor ya. Arda'yı 8'e Köy. Ee, 8 yok ki. 6 var burada. 6 numara bunlar. Neyse böyle mi yapalım? 8-6 arası işte. Böyle mi? Nasıl olacak? Kim oynayacak? Peki dur. Hiç öyle yapmayacağım. Bir saniye bekleyin. Şöyle de olabiliriz. Bir saniye arkadaşlar. Şu da benim için geçerli sayılacak bir şey. Burada bak kanat forvet. Yanlış anlamayın burayı. Burası bir kanat forvet. Ama Real Madrid'in oyunları hep bu tarafta. Sol tarafa biriktiği için Arda burada yalnız kalabilir onu söyleyeyim. Ama burada yalnız kalıp yanlışlıkla ayağına bir top gelirse golle sonuçlandırır. Çünkü rakip de buraya gidiyor top buraya gittiği için. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu olabilir mi? Arda Vini'nin yerine Belo 10. Bak Arda kanat değil zaten. Rauf seninle aramız kötü ama belki düzelir seninle aramız. Belki bir özür dilersin bir şey olur falan. Şimdi Arda kanat değil zaten. Şöyle bir dizilim yapmadım ben. Yani 4-4-2 yapmadım burayı. 4-4-2 zaten Arda'nın kanat oynamadığını en iyi bilenlerden birisi benim. Şöyle yapalım. Geçen sezon full böyle oynadılar. Full böyle oynandı. Bir saniye. Geçen sene neredeyse buna yakın oynadılar hep. Bu şekilde oynadılar. Ve bu çok da kötü oldu yani küfür edecektim az kalsın. Böyle oynarsa kanat oynar Arda. Ama üçlü forvetin sağında oynarsa kanat değil. Kanat forvet olur. Yani bak burada Arda'na ne yapması gerekiyor biliyor musunuz bu pozisyonda arkadaşlar? İleri gidecek, orta yapacak, savunma yapacak, geriye gelecek, geride savunmaya destek olacak. Sağ bek çıkacak. Sağ bekin mesela bu atağa çıktığı zaman bunun arkasını kollayacak bazen. Mesela burada Verkaç yaptı. Şimdi Dumfries buradaydı. Arda'ya pas verdi. Arda topu tuttu sırtı dönük. Bunun önüne saldı. Arda burada kalacak mecbur. Kontrol ettiler. Arda buraya gelecek. Kademesine girecek. Anladınız mı? Kanat oynamak çok zordur. Ben yıllarca kendim kanat oynadığım için biliyorum. Sıkıntı yani. Hiçbir şekilde de kanat oyuncusu değildim ben. Beni niye kanat yaptılar onu bilmiyorum. Ee, 4-2-3-1 değil. 4-2-3-1 de olur bu arada. Şöyle arkadaşlar. Bu şekilde olabilir. Ve zaten Mourinho burada oynatacak büyük ihtimalle Arda'yı. Bak söyle demedi demeyin. Burada deneyebilir Arda'yı Mourinho. Bu şekilde oynatabilir söyleyeyim ben size. Bak bu şekilde oynatacak Mourinho. Ya Benfica'nın falan kadrosunu bilen var mı? Baksak mı? Nereden bakacağız ki ona? Benfica'ya bir baksam ya. Benfica kadro. Mourinho. Oğlum nasıl bulabilirim ki onu ya? Mourinho kadrosu. Nasıl bulabiliriz? Bilen var mı arkadaşlar? Mourinho'da bir bakabilir misiniz? Kaç oynattırıyorlardı? Hotmop'tan bak buradan bakılıyor mu? Benfica bir merak ettim hangi şey? Bir bakalım lan biz keşfedelim oğlum bir şeyi araştıralım beraber ya. Dur bakalım. Aa bak mesela evet. Evet buna benzer bir şey oynuyor. Ama dur. Evet evet aynısı oynuyor değil mi? Görebiliyorsunuzdur arkadaşlar. Bence görüyorsunuzdur. Değil mi? Tam benim dediğim sistemde oynatıyor bence. Şöyle bir siz göremiyorsunuz şu an. Aşağı indirmem lazım herhalde. Gördünüz mü? Evet evet bu sistemde oynatıyor. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Net. Fenerbahçe'den oynattırıyordu. Ona bakabiliyor muyuz acaba? Fenerbahçe yazalım. Onu görebiliyor muyuz? Hangi sezonda oynar? Sezonu görebiliyoruz mu? Onu da bilmiyorum da. Geçmiş. Ha Mourinho lan. Dur. Aa buldum lan. Oha oğlum ben Fotmob'u keşfediyorum. Kadroyu görebiliyoruz mu acaba? Kadroyu göstermiyor herhalde ya. Oğlum Fenerbahçe'ye tıkladım ama. Hı -hı. Aa burayı da gösteriyor. Tamam lan burada da aynısı. Oğlum her yerde aynı oynatıyor lan. 4, 2, 3, 1 oynatıyor. Evet evet.
4-2-3-1 lan, burada da 4-2-3-1. Tamam, onun taktiğini bulduk Mourinho'nun. Mourinho'nun dizilimi bulduk. Bu yenisi mi? Dur bakayım ya. Musaba, Kante. Aa, bu yenisiymiş lan. Nasıl bulacağız? Doğru lan, Kerem gelince o gitti zaten. Nasıl bakacağım ona? Sezon var mı acaba? Nasıl bakacağız? Doğru doğru. Doğru, pardon. Bir an heyecanlandım. Nereden bakabileceğimizi bilmiyorum ya. Yani 24-25 kadroyu gösterse keşke. Görünmüyor. Neyse, biz kendi kadromuz, yani sonuçta Benfica'da bu şekilde oynatmış arkadaşlar. Bak, Arda'ya oynatacağı opsiyonlarından bahsediyorum. Arda'nın oynayacağı opsiyonlar, Arda burada sağ kanat diye bak. Arda'nın burada işini yapabilecek. Bellingham defansına girebilir. Valverde defansına girebilir. Dumfries girebilir. Rüdiger girebilir arkadaşlar. Burada 1-2-3 1-2-3 4 adam onun defansif anlamdaki görevini yapabilir burada. Arda bak burada oynarsa, ama gelip böyle dörtlü orta sahada oynarsa nanay. Bak burada oynarsa nanay. Ama şöyle bir kadroda oynarsa işi çok iyi. Burada şov da yapar. Dripling yaparsa ama. Durup ayağa pas atarsa biter burada. Şöyle de bir şey yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Arda'yı solda oynattığı zaman da çok iyi oynadı Arda mesela. Böyle yaparsak, ama Arda işte burada defansif. Arda'ya defans yaptırmak ne kadar doğru olur bilmiyorum. Keşke 10 numara oynasa Arda. Yani şöyle oynasak. Ama bu imkansız. Şuraya da Bernardo Silva'yı. Lan buraya Bellingham'ı koyalım ya. Al. Bellingham oynasın abim. Arda onu oynasın. Al, böyle oynasınlar. Her şeyi yapabilirsiniz ya. Her şeyi deneyebilirsiniz ama bu çocuğu getirip buraya koymayın ya. Burada oynuyor abi çocuk. Ya bu çocuk geçen sene buralarda gördük ya. Şurada gördüm ben çocuğu. Bak burada gördüm. Şurada gördüm. Yani şurada gördük, adam buradan gol attı kaleye. Ta buradan buraya, bu kaleye gol attı adam. Buraya koydukları için. Madem beni ileri koymuyorsunuz dedi, ben gol atarım oradan dedi adam. Ama Mourinho böyle oynatacak diye bir ilk 11'ini gördüm ben. Bir tane ilk 11 görmüştüm. Şöyle oynatacak diyorlardı. Böyle oynayabilir Arda. Ama dribbling şart. Yani patlayıcı güç çalışması lazım. Sezon öncesinde çalışıyor olması lazımdı ama ne yaptı bilmiyorum. Bence. Hocam yani Rauf hala hakaret ediyorsa hiç aldırmayın. O öyle bir insan. Ee, Ya sizin içinizde de var hocam. Yani ben tüm burada Azerbaycanlıları yargılamıyorum. Bak, sen ne güzel bir insansın. O nasıl bir insan? Herkesin içinde çürük yumurtalar vardır arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 4-3-1-2 yap, Arda'yı 10 yaz. 4-3-1-2 yapalım, Arda'yı 10 yazalım. 4-3-1-2. Bir saniye. Ha. Mourinho Fenerbahçe'de 4-2-3-1. 3-4-2-1, 3-5-2 dizimlerini tercih etmiş. Şükran abla gönderiyor. Instagram'dan atmış bana. Mourinho Fenerbahçe'de 4-2-3-1. İşte Benfica'da oynattığını da oynatıyormuş. Genellikle sahaya yerleşimi temel alan, sağlam ve dengeli bir sistem olan 4-2-3-1'i oynatıyormuş genelde. Dört, iki, üç, bir. Arda'yı 10 numaraya koy dedin değil mi? Hadi bir de öyle deneyelim. Bellingham kanat oynayacak o zaman herhalde.
Bellingham sene ondan başka bir yerde oynamaz daha bu turnuvadan sonra. Evet, öyle gözüküyor hocam ya. Maça göre değerlendirebilir o nedenle. Valla Mourinho ama bir de defansif futbolu baz alan bir adam biliyorsunuz. Defansif anlamda defans yapan oyuncuları, defans yapmayan oyuncuları tercih etmiyor. Abi yapay zekalara kadro tercihlerini sorsana belki bu konuyla tartışa tartışa güzel bir kadro buluruz. Gemini gibi. Gemini hiç kullanmadım ya. Hocam yazdığımı okuyabilir misin? Yiğitcan ne yazmışsın? Bellingham kanat oynamaz ki Mbappe ve Bellingham yer değiştir. Mbappe orada oynamaz. Mbappe asla orada oynamaz. Şöyle yapalım. Vini de burada oynamaz. Vini burada oynamayı kabul etmiyor. Kariyerim riske girer diyor. Evet, böyle diyorsunuz. Yani bu da bir tercih. Yani Bellingham forvet oynayabilir bu arada. Arda'nın bulduğu şansları en iyi şekilde değerlendirmesi gerek. Aksi takdirde yedek kalabilir. Katılıyorum. Ama Arda üstesinden gelecektir inşallah. Bellingham santrafor arkası dehşet oynuyor. Orta sahaya pas lazımsa Arda Tchouaméni. Ee, Arda ile Tchouaméni mi yer değiştirsin diyorsun. 11'de başlayacak, çıkacak ya da sonradan girecek. Vallahi ben ilk 11 oynar diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya içimi iyi tutmak istiyorum. Yani düşüncelerimi iyi tutmak istiyorum. İlk 11 şu kadroda çıkar mı? Geçen sene yaptığı her şeyle beraber çıkabilir. Dünya Kupası'na göre yargılarsanız çıkamaz. O zaman Kvaratskhelia kadro dışı kalması lazım. Ülkesini milli Dünya Kupası'na götüremedi. Bellingham forvet olsun vallahi. Çünkü ilk geldi sezon forveti çok iyi oynamıştı. Çok gol atmıştı Real Madrid'de. Silva varken Arda 80'de girer. Asla katılmıyorum Erdem hocam ya. Asla katılmıyorum dediğine. Portekiz'de bile süre alamadı adam. Ee, City maçlarında da gördük. Arda'nın farkı koyduğunu gördük Silva'ya. Arda da o maçta sadece 4 dakikalık, 4,5 dakikalık pas attığı videoların klibi var. Şampiyonlar Ligi'nin paylaştığı. Silva bir tık katılıyorum. Vallahi katılıyorum arkadaşlar. Arda'yı sevdiğimden dolayı demiyorum ya. Mesela Silva kimi kesemez biliyor musunuz? Valverde'yi kesemez, Tchouaméni'yi kesemez, Vini'yi kesemez, Mbappe'yi, Bellingham'ı kesemez. Hiç kimseyi kesemez. Belki Pitars'la kapışır. O kadar söyleyeyim. Ha, Mourinho ayrımcılık yaparsa olabilir. Los Blancos doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Mourinho milliyetçilik yapıp Portekizli vatandaşı oynatırsa orada o zaman işler değişir. Çünkü Mourinho bu. Ne olacağı belli değil. 1-5-4 olur mu? Vini yerine Endrick. Vini yedek olursa tam Mourinho. Yapar mı yapar. Ama yo Vini'yi istiyor herhalde ya. Silva rotasyon. Evet evet dinlendireceği zaman işte önemsiz bir maç. Anladınız mı ya? Kral Kupası maçında. Ardacım otur gel. Silva gir oğlum. Arda işte nefes nefese kaldı. İşte biri yoruldu. Vinicius yoruldu. Çık kardeşim gel. Orada bir taze kan olarak aldılar onu. Bernardo'yu oynatmak ölü yatırım. Arda geleceği parlak bir oyuncu. Aynen öyle katılıyorum. Ve bedavaya aldılar. Yatırım da yapmadılar Silva'ya. Free. Ücretsiz aldılar. Evet arkadaşlar böyle kadrolar olabilir. Bir sürü çözüm olabilir Arda'nın oynayabilmesi için. Bilmiyorum sizler de neler düşünürsünüz bu konu hakkında. Ee, Vallahi bir sürü şey oluşturduk bence burada. Arda 10 oynadı. 6'da da oynar bu arada. Ya burada 10 numara oynayacak biri varsa hemen oraya alınır. Ya Valverde oynasın hadi 10 numara. Arda burada da oynar. Arda şurada da oynar. Her yerde oynar. Arda her yerde oynuyor. Bunu Arbeloa sayesinde oldu bu arada. Zorla oynattı burada. Bocaladı ama burayı da koluna bilezik olarak taktı 6 numarayı Arda. Yani ben hiç en kötü 6 oynarım der yine oynar Arda. Yani gider şunu Tchouaméni'yi falan keser. Mbappe Arda'yı ister. Aynen öyle. Mbappe kimle oynamak istemiyor biliyor musunuz? Şunla. Mbappe bununla oynamak istemiyor. Bana pas atmıyor diyor. Çünkü zamanında bana pas at. Bak zamanında diyor bir de bak. Burada ve kaç kez pas atmadığı videosunu gördünüz mü Bellingham'ın Mbappe'ye? Çok bir sürü şey var. Bana zamanında pas atmıyor diyor. Eleştirdi. Geçen sezonu hepsini takip ettik arkadaşlar. Bütün her şey aklımda benim. Vallahi bilmiyorum. Bellingham burada oynar mı? Sağda oynar mı acaba ya? Bellingham sağda da oynar herhalde. Bilmiyorum bakacağız.
Evet, Bellingham işte bak diyorum ya, bak Mbappe de tüm oyuncuların skorlarını düşürüyor. Adamlar kendisi de atmak istiyor abi. Ben Arda'yı daha çok seviyorum diyor Mbappe. Evet. Çünkü Arda çok fazla asist yapıyor ona. Ama Bellingham asist yapmıyor ona. Çünkü Arda Mbappe'nin parlamasını sağlıyor. Onun da en sevdiği şey birisinin onu parlatması, yani ona pas vermesi. Ama Arda da şut çektiği zaman suratına ekşi diyor, işte orada şapla koyasım geliyor kafaya. Orada gerçek anlamda, hani gerçek anlamda şapa şilleye vurasım geliyor kafaya doğru şu şekilde. Arda'ya bağırmalarına gelsin bu da. Jude gene işi bozdu. Allah bozdu. Evet arkadaşlar, biz de yavaştan gidelim. Var mı sorunuz? Sormak istediğiniz bir şeyler var mıdır? Perez babadan fırça yedikten sonra Insta'da story attı. My little brother. Aynen. Benim küçük kardeşim dedi. Arda o maçtan sonra da sakatlandı, o paylaşımdan sonra da. Evet dostlar, teşekkürler izlediğiniz için. O zaman bir sorunuz şeyiniz yoksa, merak ettiğiniz bir şey yoksa ben de yavaştan kaçayım. Biraz dinleneyim, sonra yarının videosunu yapayım. Ana Maradut. Ena Maradut. Ana Maradun. Ve hattakun. Şarkıyı söylettirme bana ya. Arda Güler! Mais non! Il est pas sérieux! Kendinize iyi bakın ha. Kaplumbağaya şaplak sesini duyunca içimin yağları eriyor, benim de öyle. Kırmızı kart olayı ne oldu? Hocam bir maç cezalı. Şampiyonlar Ligi ilk maçında yok Arda. Zabıta gol atma isteğiyle Mbappe'nin radarına takılır. Aynen. Dikta'nın radarına girer. Hey kardeşim ne oluyor der. Orada bir izlemirleri verir. Salih, bir soru var. Sor bakalım hocam. Ene Maradun. Ene Maradun. Baba yarın bir saçları kestirelim ya abi. Ne olduk böyle ya? Saç sakalı bıyık bırakayım mı yine ya? Soru gelmiyor. Ben gidiyorum. Kendinize cici bakın arkadaşlar. Sen demiştin ki Fransa Afrika karması demiştin. Onunla ilgili bir şey diyecektin. Hocam söyledim haberi. Neredeydin? Dedim ya Özkan hocam. Ey yavrum ey, Özkan abi arada bayılıyor herhalde. İzlemiyor bizi. Vallahi nerede haberi söyledim, gösterdim. Senin gibi düşünen bir adam vardı. İspanya'nın başkanı. Nerede o? Başbakanı. Ha şurada hocam. Fransa Fransa üst düzey bir kadroya sahip ama kadrolarında Fransız oyuncu yok diyor. İronik diyordu. Sence kupa kimin? Fransa'nın gibi ya. Bilmiyorum. Fransa sanki alacak gibi ya. Fransa alır. Net. Oh mu ne oğlum, et bilim. Çete daldım ya. Ha. Tamam hocam, buydu ya haber. İspanya alsın. Alsın. Alsın ya, biz yokuz ya. Kim alıyor? Arjantin hariç kim alıyorsa alsın. Oy fotoya bak. Hangi foto? Ha şu mu? Total 90'lı mı? Bizim o işte Antalya'daki otelden çekti bunu. Aynı pozu vermem yok mu, ama işte biz tipsiziz ya. Pozu versek ne olacak? Üstündekine bayıldım Arda'nın. Total 90 olan tişörte. Vallahi bulamadım ya. Baktım Nike'a da. Yok. Ya şu Arda'da bir şeyler eksik ama ne bulamıyorum. Ego eksik bence Arda'da. Abi Real'in yeni sezon forması mı, yoksa geçen yeni sezon çok güzel ama çok pahalı. Ben bunu aldım. Bu da orijik. Yeni aldım. Arda'ya imzalatırız diye aldım ama Arda'yı göremedik. Ama imzalı forma sözü var arkadaşının. Aile dostunun bir tane. Onunla görüşüyoruz. Göndereceğim. Söz dedi tekrardan. Söz verdim. Sözümü tutacağım dedi. Yamal baya... Ya Yamal'ın kardeşi çok güzel değil mi ya? Birkaç gündür tek eğlencem Yamal'ın kardeşi. Var ya bir tane tıfıl. Siyahi. Çok tatlı bir şey ya.
İmzalı forma inşallah alırız. Ya inşallah tabii ki de ama kesinlikle gelecek imzalı forma. Ben Arda'nın kendisiyle görüşmek istedim. Çok can attım bunun için. Arda kardeşimle. Kardeşim yaşında. Ya kardeşim olsaydı aynı yaşta olurlardı. 34 yaşımıza geldik. Arda'yı seviyoruz çünkü bizim yapamadığımız içimizde kalan ukdeleri kendisi yaşadığı için kıskanmıyoruz onu. Baksana destekliyoruz ya, kanal açtık falan, destekliyoruz onu. Bu güzel bir şey. Vallahi güzel bir şey. Kıskanmıyoruz. Böyle nazarımız da değmez. Gerçekten yapamadığımız çocukken içimizde kalan her şeyi, büyüsek işte Real Madrid'de oynasak, Ronaldo'larla oynasak, Şampiyonlar Ligi'nde Şampiyonlar Ligi müziğini duysak falan, Santiago Bernabéu'da maça çıksak. Benim öyle hayallerim vardı. İşte onları gerçekleştirdiği için öyle arkasındayız, seviyoruz onu. Ve ben Fenerbahçeli falan da değilim yani. Yayın yapmıyorken de çok seviyordum. Arda Fener'deyken de çok seviyordum onu, böyle içten seviyordum. Şimdi Galatasaray'la ilgili bir şey söyler falan canımı sıkar diyordum. Ama hiç öyle bir çocuk da değil. Yine gelsin Fener'e, yine Galatasaray'a, hiçbir takıma bak, Beşiktaş'a, Trabzon'a. Hiçbir söylemde bulunmaz bence. O yüzden sevilir. Yani Muslera'yı nasıl hepiniz seviyorsanız, hangi takımın oyuncusu olursa olsun, taraftarı olursa olsun, oyuncular da saygı duyar mesela Muslera'ya. Ya oğlum, Galatasaray'ın en büyük, en sevmediği futbolculardan birisidir Volkan Demirel. İkisi mesela hep sarılırlar yani, anladınız mı? Arda da öyle bir çocuk işte. Muslera karakteri diyelim biraz. Gelecek ama kariyerinin sonuna yakın. Gelsin. Arda'da olmayan karizma, Kenan'da olan. Karizması var aslında da saçı yani çok yanlış ellerde çocuğun. Saçı var ya, bitik ya. Saçı bir düzelse. Galatasaray'dan Ergün'ü severdim. Ergün Pembe, evet, sol ayaklı sol bek. O da mesela çok suskun bir adamdı Ergün ya. Çok suskundu. Ama Real Madrid'de yazacak bir tarih var. Aynen öyle. O tarihi bir bitirelim. Son sayfa olarak da Fenerbahçe'ye dönüp imzasını atar bitirir. Sonra Real Madrid'de antrenör olarak devam. Çünkü antrenörlük yapmak istediğini de söyledi zaten. Evet dostlar, o zaman ben inceden kaçayım. Yine güzel güzel konuştuk. Sağ olun, var olun, vallahi iyi ki varsınız. Evet, işini yapardı, tam görev adamıydı Ergün. Aynen öyle, vallahi öyleydi. Cihan Has Polatlı geldi aklıma. Arda'da büyük karakter var. Herkesten en büyük farkı bu bence. Aynen öyle. Ve o liderlik vasfı çok önemli. Umarım hızlanmıştır. Ataklarda yavaş kalabiliyor. Onun dışında her şeyi çok iyi. Evet. Patlayıcı gücü yok işte Arda'nın ya. O bir olsa. Zayıf hali daha karizmatik. Evet. Zayıf dediğim işte o kassız hali falan. İyi geceler abi, seviliyorsun, inşallah hak ettiğin yerlere gelirsin. Teşekkür ederim Los Blancos. Senin gibi dostları her zaman burada bekliyoruz. İyi ki varsın. Hepiniz de iyi ki varsınız dostlar. Teşekkür ediyorum yayınıma gelip benimle sohbet ettiğiniz için. Bir tanesiniz. Vallahi seviyorum sizleri. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hep söyleyeceğim, iyi ki varsınız. Bazen yalnız hissettiğim dönemlerde hepiniz bana birer abi, arkadaş, abla, neyse işte ondan oluyorsunuz. İyi ki varsınız. Karizma Salih Özcan da bence hocam. Beşiktaşlı olduğunu bu kadar belli etme artık. Listede yok, almıyor Jüde. Alamıyor Jüde. İyi geceler o zaman. Allah'a emanet. Yattığınız yer rahat olsun. Kafanıza da şapkadan başka hiçbir şey takmayın arkadaşlar. Öpüyorum sizleri. Bay bay. Arda Güler! Mais non! Il est pas sérieux! Kaç tane yaman yine alacak. Biz de senin. Teşekkürler. Kalp. Ne şey şey nasıl yapıyordu? Fenerbahçe'nin şu anki yeni hocası İsmail Kartal. Kalp yapamıyordu ya, böyle yapıyordu falan. Sen de iyi ki varsın abi. Herkese iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler. Bay bay. Bay bay.